kơ sang Ơi Adai plei Breng ta. Bơni kơ khua pơtô wai lăng sang Ơi Adai ta, wơ̆t dah ñu ƀu dŏ pơ anai ôh, ñu nao sang Ơi Adai plei Blang. Guah anai ăt Yuan laĭ čao hỏi ñu dơ̆ng nao ngă ia pơgop sang Ơi Adai plei Blang sa. Laih kơkuh bơni mơ̆n kơ ding kơna Ơi Adai djru bruă sang Ơi Adai plei Breng ta mă Klian pơ anai. Kơkuh bơni kơ tơpul git gai bruă tha sang yang sang Ơi Adai plei Breng ta prŏng pơ anai. Kơkuh bơni kơ ƀing nai mon, nai neh ƀing ta yua gong brŏ. Laih kơkuh bơni kơ abih bang ƀing tha amăng klâo boh plei ta, Breng sa, Breng dua. Amăng anŭn hmâo ƀing tha sang yang klâo boh plei kơt kĕ mơ̆n. Rơkâo Ơi Adai tuh bơni hiam brơi kơ abih bang ƀing ta pioh hrơi mông kiăng nao ƀơi anăp Ơi Adai amăng tơlơi bơni hơơč. Tơdrong guah anai ƀing ta hrŏm hơbĭt ta lăk amăng tơlơi adoh. Mrô 8, ñu laĭ kâo bơni kơ Ơi Adai, yua kâo drah yom yang Ñu, pô blơi laih kâo, rơngai laih kâo, pha brơi kâo tơlơi dưi tŭ mă tơlơi pap Ñu. Ñu brơi kâo dưi mă tŭ tơlơi khăp prŏng Ñu. Ơ, ta bơni kơ Ơi Adai lu biă mă. Tơdah kâo lăng lin drah hiam klă, tơpă blĭ tơlơi soh kâo. Rơ̆n dua pran jua ning kâo tha yang, pô djai pơblih kâo mơ̆ng đơ̆. Bơni Ơi tha kâo, bơni Ơi tha kâo, yua kơ kâo ih pô djai rơ̆m. Brơi kơ abih bang ƀing pô pơklaih, jăn drah Yêsu thâo pơrơkŏm pran jua. Kâo rơbat tui jơlan kơnang, tơlơi soh sat Yêsu brơi ƀing. Tơlơi ư-ang hăng tơlơi amăng lŏn tơnah, kâo lăng kar hăng prŏng prin. Bơni Ơi tha kâo, bơni Ơi tha kâo, yua kơ kâo ih pô djai rơ̆m. Brơi kơ abih bang ƀing pô pơklaih, jăn drah Yêsu thâo pơrơkŏm pran jua. Hăng tơlơi pơpŭ ƀing ta, ƀu dơ̆ng. ta ăt dơ̆ng mơ̆n ta pơklă hĭ tơlơi ƀing ta đaŏ. Ơi Adai Ama, Ơi Adai Ană, Ơi Adai Yang Bơngăt Hiam, ta đŏk hrŏm hơbĭt hăng kâo phung ƀing djru đaŏ. Kâo đaŏ kơ Ơi Adai, Ñu kơtang biă mă, Ñu yơh Pô pơjing lŏn tơnah hăng adai. Kâo đaŏ kơ Yêsu Krist, Ană ha čô Ơi Adai, laih anŭn Ñu tha Yang prŏng hloh ƀing ta yơh. Yang Bơngăt Hiam brơi kơ dra Mari pi kian laih anŭn tơkeng kơ Ñu. Ñu ruă nuă gah yŭ tơngan Pôntơ Pilat, arăng pơ̆ng Ñu pơ kyâo pơkăl. Ñu djai laih anŭn arăng dơr Ñu. Ñu truh pơ plơi atâo djai. Klah klâo hrơi Ñu hơdip glaĭ mơ̆ng mơnuih djai. Ñu đĭ glaĭ pơ adai adih, Ñu dŏ ber gah hnuă kơ Ơi Adai Ama, Pô kơtang biă mă. Mơ̆ng anŭn Ñu či trŭn rai dơ̆ng kiăng phat kơđi mơnuih hơdip hăng mơnuih djai. Kâo đaŏ kơ Yang Bơngăt Hiam. Kâo đaŏ kơ phung ƀing djru amăng abih bang krông djuai mơnuih. Kâo đaŏ kơ tơlơi lui tơdruă ƀing hiam klă, tơlơi pap brơi tơlơi soh, tơlơi drơi jăn hơdip glaĭ, laih anŭn tơlơi hơdip nanao. Amen. Ta pơkŏp hrŏm hơbĭt, kiăng rai tuh tơlơi mơyŭn kơ hơdră tơlơi jơnum ta mơguah anai, rơkâo kơ pô čih hră tal sa đĭ rai pơ anăp iâu laĭ pŏk hơdră tơlơi jơnum. Ƀing ta sa ai. Kơpŭ bơni hơơč kơ Ơi Adai hmâo wai lăng laih rĭm čô ƀing gơmơi amăng sa rơkơm, đa găn tơlơi gleh glan tơnap tap, đa bưp tơlơi mơak. Gơmơi ƀuh glaĭ abih bang tơlơi hơdip ƀing gơmơi mă mơ̆ng gơmơi đaŏ kơ Ih, Ih nanao ƀu rah kơ gơmơi, bơni Ih Ama. Guah anai hrơi hiam klă ƀing gơmơi hơ̆k mơak hrŏm hơbĭt amăng tơlơi pioh mông kơkuh pơpŭ, pioh mông adoh bơni Ih, pioh mông iâu laĭ kơ Ih. Ơ Khua Yang, sĭt yơh ƀing gơmơi ƀu năng lăp ôh, samơ̆ tơlơi khăp Ih hmâo ruah kơ gơmơi jing ană plơi pla Ih laih. Ƀing gơmơi lŏm kơ Ih, ƀing gơmơi mơak biă mă, ơ Khua Yang. Samơ̆ hlak gơmơi rơbat tui tơlơi pơtă tăn Ih, tơlơi juăt hiam klă Ih, yang sat ƀu rơnua ñu plư lu jơlan lu wơ̆t kơ gơmơi kiăng răng kơčăng samơ̆ pran jua kiăng drơi jăn tơdu. Khua Yang Yêsu hơi, ră anai gơmơi ƀu thâo hiư̆m ngă ôh, gơmơi kơnơ̆ng thâo Ih hmâo tơlơi khăp pap prŏng prin. Tơl anai lu anih kơ ang Ih, kơnuk kơna luă gŭ tŭ tơlơi tơnap tap, tuh drah čah sar djai ƀơi kyâo pơčah yua soh anŭn pơkŏn Ama. Ră anai gơmơi rơkâo Ih pap brơi ƀing gơmơi, dôm tơlơi soh gơmơi mơ̆ng anai pơkŏn Khua Yang. Ră anai ƀing nanao tơlơi kơkuh pơpŭ kơ Ih, rơkâo Ih dŏ hrŏm pô Ih yua hmâo prăp pre laih abih bang hơdră ñu prăp pre kiăng kơ dôm tơlơi dưm tap ñu ƀu hmâo tơlơi sơkul ôh, hăng čăt hiam Ih pô djru, ñu djru rĭm čô gơmơi hơđơ̆ng amăng mông kơkuh pơpŭ kar kaĭ mơ̆n ơ Ama. Rơkâo Ih djru mơ̆n tơpul adoh, kiăng kơ tơlơi adoh hăng abih pran jua. Laih djru mơ̆n ƀing pĕ gong, kiăng kơ ñu pĕ hăng tơlơi rơđah, hăng tơlơi hơđơ̆ng. Laih anŭn djru mơ̆n ding kơna Ih či pha tơlơi hiăp, kiăng kơ rĭm čô ƀing gơmơi hmâo tơlơi ñă pioh kơjăp dôm tơlơi Ih pơtô kơ gơmơi. Rơkâo Ih djru ñu kiăng kơ abih bang tơlơi ñu hmâo pơkra laih, kiăng pơtô blang kơ gơmơi rơđah hơđong, kiăng rĭm čô gơmơi thâo hluh ơ Ama. Rơkâo Ih djru mơ̆n tơpul adoh kar kaĭ mơ̆n ƀing gơmơi ha pran ha jua amăng tơlơi hơ̆k mơak. Guah anai rơkâo Ih dŏ hrŏm laih abih bang ƀing djru đaŏ ha pran ha jua, kiăng kơ mông kơkuh pơpŭ hmâo tơlơi rơñăt, hmâo tơlơi hơđơ̆ng. Rơkâo Ih mơ̆n pơgang soh sat čang mơrŭng amăng lăm pran jua kơ pô rĭm čô gơmơi. Djru kơ mông kơkuh pơpŭ mơ̆ng blung truh abih mông hăng tơlơi rơnŭk rơnua. Ră anai ƀing gơmơi ha pran ha jua rơkâo iâu laĭ kơ Ih hăng anăn Yêsu Krist. Amen. Rơkâo sang rai ta tơber. Kâo ƀu hluh ôh Yêsu rai mơ̆ng tơnah anai, hră rai ñu laĭ. Yua hơget arăng pơ̆ng ñu pơ kyâo bơrkal? Yua hơget ñu ruă nuă ăl? Brơi ƀing ta thâo. Ñu ƀu ruă yua kơ hlơi ôh. Ruă yua kơ ană mơnuih ƀing ta ngă soh. Yua kơ ană mơnuih ƀing ta ƀu gưt asăp. Ta hrŏm hơbĭt hăng kâo mrô 55. Hiư̆m pô pơklaih kâo ƀlĕ drah. Hiư̆m pô pơklaih djai yua kơ kâo lĕ. Truh amăng tơlơi adoh anai, Ñu kiăng ƀing ta tơña glaĭ pô ƀing ta. Tơlơi khăp Khua Yang ñu dlăm hloh ia si dlăm, glông hloh Ơi Adai rơngit glông. Ta adoh jơlan sa, adoh jơlan klâo, ta pơdơi bruă, laih jơlan pă, jơlan rơma, ta adoh dih. Yom pơklaih kâo lĕ tơdra ñu, yom ñu tŭ arăng pơdjai. Yom ñu pơyơr drơi jăn ñu pô pơklaih jing mơnuih samai. Hlâo kơ bum, hlâo kơ bum, ƀu thâo ƀuh rơđah ôh. Samơ̆ ră anai kâo thâo ƀuh rơđah laih. Pơkiaŏ pơrăng kar Yêsu djai kơ kâo, laih anŭn ñu brơi kâo ƀuh rơđah glaĭ laih. Yua kơ kâo jing mơnuih soh sat, ñu djai pơkiaŏ pơrkal. Kâo ƀu thâo hluh hiư̆m ngă ñu khăp, ôh hiư̆m ñu pap kơ kâo. Hlâo kơ bum, hlâo kơ bum, ƀu thâo ƀuh rơđah ôh. Samơ̆ ră anai kâo thâo ƀuh rơđah laih. Pơkiaŏ pơrăng kar Yêsu djai kơ kâo, laih anŭn ñu brơi kâo ƀuh rơđah glaĭ laih. Gơnam pơdŏp yang hrơi gơnam hrơi anŭn mơmŏt biă mă. Djơ̆ mơ̆ng Yêsu pơjing lŏn tơnah djai pơklaih tơlơi soh kâo. Hlâo kơ bum, hlâo kơ bum, ƀu thâo ƀuh rơđah ôh. Samơ̆ ră anai kâo thâo ƀuh rơđah laih. Pơkiaŏ pơrăng kar Yêsu djai kơ kâo, laih anŭn ñu brơi kâo ƀuh rơđah glaĭ laih. Kâo mlâo hơgŏm mơta kâo pô, hlak kâo ƀuh tơlơi khăp ñu, pran jua kâo bă hăng tơlơi bơni. Kâo kiăng adoh bơni ñu nanao. Hiư̆m yơh kâo ƀu pơyơr tơlơi hơdip ñu kâo pô. Ƀu hmâo tơlơi yom pơkŏn dơ̆ng ôh. Yêsu jing pô khăp dơ̆ng. Kâo mlâo hơgŏm mơta kâo pô, hlak kâo ƀuh tơlơi khăp ñu. Pran jua kâo bă tơlơi glaĭ bơni, kiăng tơm anai bơni nanao. Hlâo kơ bum, hlâo kơ bum, ƀu thâo ƀuh rơđah ôh. Samơ̆ ră anai kâo thâo ƀuh rơđah laih. Pơkiaŏ pơrăng kar Yêsu djai kơ kâo, laih anŭn ñu brơi kâo ƀuh rơđah glaĭ laih. Ia mơta ia hning ƀu thâo păng glaĭ, tơlơi hơnưh khăp păng kâo đŏm. Mŭt yơh kơ pơyơr tơlơi hơdip kâo pô, ƀu hmâo tơlơi yom pơkŏn ôh. Hlâo kơ bum, hlâo kơ bum, ƀu thâo ƀuh rơđah ôh. Samơ̆ ră anai kâo thâo ƀuh rơđah laih. Pơkiaŏ pơrăng kar Yêsu djai kơ kâo, laih anŭn ñu brơi kâo ƀuh rơđah glaĭ laih. Ta bơni kơ Ơi Adai. Kiăng kơ ƀing ta hơdơr glaĭ bơyan anai jing bơyan ƀâo mơngưi tơlơi hrơi Khua Yang Yêsu tŭ tơlơi tơnap. Jing hrơi tơjuh. Anai jing hrơi tơjuh Yuan laĭ. Jing lĕ Công giáo iâu lễ lă Yêsu mŭt pơ Yêrusalem. Tơdang mông anai ta hrŏm hơbĭt hăng tơpul ƀing anai aneh, ƀing ta, ƀing čơđai anet. Hăng čơđai prŏng, pioh đĭ tơlơi adoh bơni kơ Ơi Adai. Tŏ tui kơ ƀing čơđai anet lĕ, ta đŏk pơplih nao rai. Hlak ƀing čơđai tŏ đĭ anai kâo pơtă kơ tơlơi prăp pre kơ lễ phục sinh anai kơnh. Hmâo laih sang ƀing ayŏng adơi ta mă bruă sang Ơi Adai ñu pioh hloh thŭng gah glai lĕ. Prăp pre kơ tơlơi ƀing ta hơdơr Khua Yang Yêsu hơdip glaĭ. Yua lễ phục sinh. Tơlơi pô hmâo pran jua kiăng kơ pioh ƀơi kơthŭng anŭn mă mơ̆ng hrơi tơjuh anai truh pơ hrơi pă kơnh. Ƀing ta dŏ plĕ ƀơi kơthŭng anŭn truh pơ hrơi tơjuh kơnh. Yua anŭn. Ñu kơ ƀing anai, lăk anai anăp lăk kơ tah ƀing anai anai, ană mon ta đĭ anŭn, ta ñăk nao rai yua kơ ană nguai ñu mơ̆ ñu rơbit anŭn, nĕ brơi ñu hơđuaĭ ôh. Kơ ñu tih tơlơi čuăl djơ̆ tŏ gơ̆p ñu rơbuh, ñu ƀu hiam ôh, nao anăp Ơi Adai lĕ, ta tơlơi nghiêm trang biă, tơlơi ƀing ta kơkuh pơpŭ. Ñu kiăng kơ ƀing ta ñăk nao ñăk rai. Anŭn kâo pơtă dơ̆ng, kơ tơlơi ƀing ta đŏk plih plih nao rai, ta nĕ hmar ôh. Yua kơ pô anai pô klon lĕ, kâo čơk ba đŏk mă micro lĕ ta đŏk rơnang ñu, ñu laĭ ñu rơđah rơđong mơ̆n, ta đŏk hmar lĕ dưi rưl kơ ƀing tha rơma ñu ƀu hmâo ôh. Ta hlăk ai huai ôh, samơ̆ ƀing tha lĕ ñu ƀu hmâo ča tui ôh. Ñu yơh, ta đŏk boh hiăp Ơi Adai lĕ, ta đŏk ñu rơnang mơ̆n, rơđah mơ̆n. Ñu, ta lŏk hrŏm hơbĭt hră tơlơi adoh. Mrô 38, bơnah 320. Yêsu mŭt nao amăng plei Yêrusalem. Guah anai, tơdah ƀing ta bat nao sang Ơi Adai Công giáo lĕ, ñu ña hla sa đôč. Yua lĕ lă, mŭt Yêrusalem. Kâo đŏk sa jơlan, ƀing ta đŏk tui mơ̆ng rŏng kâo sa jơlan. Mrô 38. Tơ gơñu nao jĕ pơ Yêrusalem giăm plei Bethphagê hăng plei Bethani, pơ čư̆ Ôliwơ, Yêsu pơđar dua čô ding kơna Ñu hăng laĭ: Tơdah arăng tơña kơ gih, hiư̆m gih ngă tơlơi anŭn, gih laĭ glaĭ: Khua Yang kiăng yua ñu, laih anŭn kơnh ba glaĭ mơtam. Hmâo ƀing mơnuih dŏ jĕ pơ anŭn tơña kơ gơñu: Hơget ƀing gih ngă yaih ană seh anai? Gơñu ba ană seh kơ Yêsu, mă ao gơñu tap ƀơi rŏng gơ̆, laih anŭn Yêsu đĭ ƀơi anŭn. Hmâo lu mơnuih nao hlâo, hmâo lu mơnuih dŏ ƀơi tơdơi ur hrŏm hơbĭt tui anai: Hôsana, bơni hơơč kơ Pô rai hăng anăn Khua Yang. Ta bơni kơ Ơi Adai, anai Yêsu laĭ, năm chuẩn bị, čơdơ̆ng lĕ năm khổ nạn nao tơlơi tơnap tap, tơlơi ruă, anŭn hnal tuč ñu mŭt Yêrusalem. Tui anŭn mông anai ta hrŏm hơbĭt pơgop hăng ƀing tơpul ƀing hlăk ai, pioh đĭ tơlơi adoh. Hlăk ai hlăk krah. Rơkâo ƀing ta pơprĕ mơ̆n tơlơi iâu laĭ pơala yua kơ hmâo tình trạng sang Ơi Adai ta ñu tơlơi găn bưp ƀơi tơnah anai lu tơlơi. Yua kơ tơlơi tơnah hmâo mơ̆n, tơlơi ruă duăm hmâo mơ̆n. Rơnŭk anai yang sat ñu tinh vi biă mă ngă pơrơnă mơnuih ƀing ta. Kiăng kơ ta rơmơ̆n hĭ tơlơi ƀing ta rai jĕ giăm Ơi Adai. Rơmơ̆n hĭ tơlơi ƀing ta dưi duah ƀô̆ mơta Ơi Adai. Khi ta ruă duăm, ta mơ̆ ƀiă iâu laĭ. Ta mơ̆ ƀiă tơlơi adoh. Khi hmâo tơlơi tĕč nĕč ruă amăng pran jua ta, klih yua kơ amai adơi, klih yua kơ kơnung djuai. Yua anŭn không đến nỗi ƀing ta kiăng tơgŭ iâu laĭ Ơi Adai. Ñu mơ̆n. Tơdơi ƀing ta hơdơr laĭ mơ̆n, blung hloh hloh ñu sang Ơi Adai ƀing ta. Iâu laĭ brơi kơ khua pơtô, ơi yă Misen, tơm brơi lĕ ñu ruă tơglĭč. Kâo tơña ñu kơ lĕ hiư̆m pă. Yua kơ tơ̆ng nao dơr tâo pơsat kơ ñu lĕ, tơdah huai ƀiă anŭn kâo nao, pŏk brơi bơni Ơi Adai mơ̆n ñu lĕ ñu thâo ƀiă, ñu dưi gir nao pơsat. Guah anai bưp mơ̆n ñu, ñu gir nao plơi blang dơ̆ng, ta iâu laĭ djru mơ̆n ding kơna Ơi Adai, thŭn tha rơma tơ mơ̆n, lĕ ƀu hiam tơbiă ƀiă lĕ thêm tơlơi tơglĭč lĕ dơ̆ng. Ñu anai ta iâu laĭ brơi mơ̆n ơi yă, mơ̆ng anŭn ơi Misen. Djru iâu laĭ brơi mơ̆n kơ dua čô djru bruă ñu. Ama Klian, lĕ dơ̆ng sang anŏ ñu, lĕ dơ̆ng sang anŏ ama Daniel, djru bruă kơ sang Ơi Adai ta pơ anai, hăng ơi Misen. Hơdơr iâu laĭ brơi mơ̆n kơ ƀing ding kơna, tơlơi ƀing pô pơtô pơyơr anai, yua ta thiện nguyện anai. Ơi Bơk, ơi Tuñ, ơi Lêna, anŭn bruă ñu djru kơ sang Ơi Adai ta anai, yua ñu dŏ anih, yua điểm nhóm anai anai. Gah ƀơi xã, gah thị trấn, gah ƀơi Mi hai dih. Iâu laĭ brơi mơ̆n kơ dua klâo čô ñu, kiăng Ơi Adai pha pơnăng pơtang ñu nao rai đĭ xe. Anŭn ta hơdơr brơi kơ dua klâo čô ñu. Iâu laĭ brơi mơ̆n kơ 12 čô ƀing tha sang yang. Mơ̆ng anŭn ta thâo laih, anăn grê ñu kơ ƀu anăm đŏk brơi ôh. Yua kơ mông ta ƀu hmâo ôh, ta hơdơr laĭ djru kơ 12 čô ƀing ayŏng adơi mă bruă sang Ơi Adai ta. Ta anai ur bĭt ôh, mơ̆ng anŭn hmâo mơnuih krŏng bruă tŏ tui dơ̆ng lŏ plơi ta dơ̆ng. Mơ̆ng dơ̆ng mơ̆ng ƀing čơnai čơđai hlŏng truh kơ ƀing ngă bruă lă pha hrăl đah mơ̆n kơi. Kiăng kơ Ơi Adai pha brơi tơlơi kơhnâo tơlơi rơgơi. Kâo tui laĭ bruă jing jing ƀu djơ̆ lĕ 12 čô anai ôh. Hrŏm bĭt hăng các ban ngành dơ̆ng mơ̆ng anai čơđai hlŏng truh ƀing ngă bruă lă ta hrăl. Mơi bơni kơ Ơi Adai lu biă mă ƀing gih tui hrŏm bĭt hăng gơmơi. Anŭn ta iâu laĭ mơ̆n kơ ƀing djru đaŏ ta, klâo boh plơi, Breng Sa, Breng Dua, Breng Klâo ƀing ta. Kiăng Ơi Adai pha brơi tơlơi mơyun hiam kơ tơlơi ƀing ta mă bruă Ơi Adai. Không hẳn là ƀing pô pơtô, ƀôdah ƀing tha sang hmâo mă bruă, ƀing ta jing ƀing đaŏ mă bruă Ơi Adai kơ kiăng mơ̆n. Amăng hră tơlơi pơhiăp mơ̆n, laĭ abih bang mơnuih ta mơnăp Ơi Adai sa rơdêh ta či mă tŭ bruă ƀing ta tui hăng ƀing ta ngă. Ñu ƀing pơtô hmâo tơlơi bơni mơ̆n, ƀing đaŏ ta hmâo tơlơi bơni mơ̆n. Mơ̆ng anŭn hmâo anai ƀing pô pơtô ƀu hmâo tơlơi bơni ôh. Hmâo anai ƀing đaŏ ta ƀu hmâo tơlơi bơni ôh. Yua kơ bruă ană mơnuih ƀing ta phat kơđi lĕ ñu phara hăng Ơi Adai ñu phat kơđi. Ñu ta hơdơr laĭ brơi mơ̆n kơ abih bang ƀing djru đaŏ ta klâo boh plơi. Mơ̆ng anŭn hmâo 12 boh plơi dơ̆ng ƀơi Ơi Adai ta. Dơ̆ng mơ̆ng plơi Brel truh kơ plơi Blang Ƀai Ia Tong dih, hơdơr laĭ djru kơ ƀing đaŏ ta. Yang dŏ kơjăp. Yua mơ̆ng rơnŭk anai, yang sat dơ̆ng rơyuh ta hăng jên kăk. Rơyuh ta hăng lŏn tơnah, hăng glai ta. Anŭn yơh ngă brơi ƀing ta čơlah hĭ mơ̆ng tơlơi Ơi Adai. Mông anai mơ̆n ta hơdơr laĭ mơ̆n tui hmâo čih đĭ mơ̆ng anai hmâo pă sŏp. Lĕ pă boh sang anŏ, kiăng hơdơr laĭ djru. Mrô sa, ta hơdơr laĭ djru kơ sang anŏ Ama Miu, mĕ ñu mĕn, ñu čih đĭ mơ̆ng anai. Kâo ƀu đŏk ôh tui ñu čih. Tui hăng kâo thâo, tơlơi kră krin ñu anŭn, klih yua kơ glai tơnah. Klih yua kơ lŏn. Tơ̆ng krah kơnung djuai amai adơi ñu ƀu rơnŏm ôh. Anŭn ta hơdơr laĭ djru mơ̆n. Anai, rơnŭk anai. Kâo tui laĭ hăng sang Ơi Adai ƀing ta. Yang sat taih ƀing ta, yang sat ba krư̆ ƀing ta war bơnă. Tơlơi đaŏ ƀing ta jai ñu iă ăl, jai ñu kơtang ăl. Khi yang sat ba ƀing ta ngă tơlơi ƀing ta hăng kơnung djuai ƀing ta hăng lŏn tơnah, hăng glai ka hua ƀing ta. Djơ̆ tơlơi ta tơ̆ng tơgŭ rai ƀu anăm. Anai Yuan laĭ vì cái đồng tiền. Đó là bức tường ƀu brơi ƀing ta nao pơ Ơi Adai ôh. Klih yua kơ jên kăk. Brơi ta dơr hă. Ta ƀu klaih ôh mơ̆ng tơlơi Ơi Adai phat đĭ sơrơdơi, klih yua kơ mơ̆ng anai anai mơ̆n. Ngă brơi ƀing ta lui wir, ngă brơi ƀing ta čơlah hĭ mơ̆ng tơlơi Ơi Adai phat. Ơ ayŏng adơi, brơi ƀing ta hơdơr tơlơi anai hă. Ngă hiư̆m pă kiăng ta dưi hĭ hăng tơlơi anai. Brơi ta nao jĕ giăm Ơi Adai bĕ. Trŭn tui hăng ñu brah đĭ, ñu laĭ sang anŏ ñu hmâo tơlơi kră krĭn, tơlơi rơngot kiăng kơ ƀing ta iâu laĭ brơi ñu kiăng Ơi Adai alum brơi ñu, djru ñu. Nĕ brơi ôh yang sat ñu yua hĭ klih yua kơ mơnơ̆ng anai. Brơi ƀing ta ataih mơ̆ng Ơi Adai. Ta tơlơi djru kơ sang anŏ amĭ ama Miu. Pring sa. Dua dơ̆ng, ta iâu laĭ brơi mơ̆n, Ama Mlưč, ñu ruă sỏi thận. Anai, ñu pơnah hlâo laih, ƀu thâo reh laih dơ̆ng mơ̆n, ăt dŏ dơ̆ng mơ̆n. Tơdơi ñu yua kơ abih bang bruă anai, ta hơdơr laĭ djru kơ Ama Mlưč. Ha, tŏ tui anŭn Ama Thưl plơi Breng Dua. Ama Thưl. Ăt hmâo tơlơi rơmơ̆n, tơlơi ruă anŭn lĕ, sui laih ƀu thâo suaih ôh, Ama Thưl. Plơi Breng Dua. Laih dơ̆ng iâu laĭ brơi mơ̆n kơ ơi Hiĕ, tha rơma laih ruă rơbuh tơm dih lĕ anai ñu dŏ đih pơ sưng ƀu thâo tơgŭ dơ̆ng tah. Ruă tha rơma dơ̆ng mơ̆n ƀu thâo tơgŭ yơh anŭn. Ta hơdơr laĭ djru mơ̆n kơ ơi Hiĕ. Tui anŭn ta pơkŏp hơbĭt hăng ơi Mi Čun đĭ răm anăp anai iâu laĭ kiăng kơ Ơi Adai hmư̆ asăp ƀing ta iâu laĭ, Ơi Adai laĭ glaĭ brơi. Khua Yang Ơi Adai, pơyơr đĭ tơlơi bơni hơơč kơ Ih, Ih jing Ơi Adai Yang năng lăp pơpŭ, năng lăp bơni. Ƀĕ 2000 thŭn Ih brơi trŭn tơlơi khăp laih pap Ih kơ Ană Ih Khua Yang Yêsu Krist hmâo trŭn rai ƀơi lŏn tơnah. Ƀiă mơnuih tŭ mă đaŏ, dŏ lu rơbâo rơbăn mơnuih ka thâo krăn anăn Ih ôh Khua Yang. Gơmơi bơni Ih prŏng prin, Ih khăp, Ih pap, Ih ruah ƀing gơmơi, iâu ƀing gơmơi tŏng krah tơlơi kơnăm mơmŏt hơdip. Mơ̆ng hrơi amĭ mơ̆ng kơkeng Ih čuăn pioh Ih ruah gơmơi laih, gơmơi bŏ tơlơi hơ̆k mơak, gơmơi bơni Ih prŏng prin biă mă ơ Ama. Khua Yang ơi, mơguah anai jing guah hrơi hiam klă, răk pioh hrơi kơkuh pơpŭ, hrơi bơni hơơč Ih. Rĭm anih, rĭm anŏk, rĭm dêh, rĭm čar ta ƀơi lŏn tơnah anai, Khua Yang, ƀing ană bă Ih khăp tơduah ƀô̆ mơta Ih, nao pơ anăp Ih, kiăng kơkuh pơpŭ Ih. Rơkâo mơ̆n tŏng krah sang Ơi Adai brơi ƀing gơmơi. Dua boh, klâo boh plơi ƀing gơmơi, rai pơƀut tŭm sa boh anih anai kiăng kơkuh pơpŭ Ih Khua Yang. Mông mơnit mông anai Khua Yang kâo dơ̆ng ƀơi anăp Ih, ƀơi anăp phung ƀing djru đaŏ Ih, kiăng iâu laĭ pơala brơi ƀơi mông anai. Ơ Ama Khua Yang, rơkâo Ih djru sang Ơi Adai brơi ƀing gơmơi, blung hlâo hloh ding kơna Ih hmâo git gai wai lăng amăng sang Ơi Adai. Ơi yă Misen, čang rơmang Ih dŏ hơbĭt ñu, pha tơlơi rơgơi, tơlơi thâo mĭn, pha pran jua suaih pral, dŏ hơbĭt gơñu, tŏng krah sang anŏ, ană bă, kơnung djuai, ană čô gơñu rơkâo mơ̆n. Rơkâo Ih djru mơ̆n dua čô djru bruă ñu, sang anŏ amĭ Ama Glian, laih sang anŏ kar Ama Daniel, hmâo djru bruă gơñu, tŏng krah sang Ơi Adai brơi ƀing gơmơi, yua kơ hmâo 12 boh plơi, sa čô ding kơna Ih, ơi Misen, mă bruă ƀu anăm ôh, laih anŭn ƀu djơ̆ kơnơ̆ng kơ tŏng krah ƀơi dơr gơmơi ôh, laih anŭn sang Ơi Adai than, gah Ia Hrung Ia Ƀă, gah thị trấn, gah Ia Pĕč, B11, B12, B3, lu anih anŭn ăt hmâo mơ̆n, kar hăng pô djru bruă, ding kơna Ih, pô pơtô pơyơr, hrup hăng ơi Bưk, ơi Lina, ơi Tuñ, djru bruă. Amăng gah yŭ anŭn ăt hmâo mơ̆n 12 čô tha sang yang ƀing gơmơi djru bruă hrŏm hơbĭt, kiăng kơ pơdơ̆ng pơjing đĭ kơ bruă sang Ơi Adai Breng, čang kơ đĭ tui kơ prŏng amăng tơlơi hơdip mơyang Ih Khua Yang. Gah yŭ anŭn ăt hmâo mơ̆n tơpul ƀing git gai hlăk ai čơđai hlăk krah ƀing tha hrăl rơmơi rơkơi, wơ̆t kơ ƀing djru bruă amăng plơi. Amăng abih bang bruă Ih mơdum dăp jao bruă ƀing gơmơi jing sa bruă yom pơphan, čang kơ rĭm čô gơmơi ngă bruă anŭn hăng tơlơi khăp. Ơ Khua Yang, anŭn yơh jing sa tơlơi yom biă mă. Rơkâo Ih ăt wai lăng pơgang djru mơ̆n abih bang phung ƀing djru đaŏ Ih tar ƀar lŏn tơnah anai, mơ̆ng tơlơi hyut huĭ lŏn tơnah kheng klin, mơ̆ng tơlơi blah wang, mơ̆ng tơlơi lŏn pư̆ čư̆ mơgơi ia lip, laih lu mơta tơlơi truh lŏn tơnah anai Khua Yang. Ƀing gơmơi hmâo tơlơi hơĭn, hmâo tơlơi ah, yua kơ Ih jing Ơi Adai Yang prŏng hloh abih bang yang. Ƀu hmâo yang pơkŏn tah prŏng hloh. Ơ Ama, kơ laih yua anŭn yơh, Ih laĭ, čang gơmơi đĕ tơkai pơčang nao pơ Ană Ih Khua Yang Yêsu Krist anŭn ñu hrup boh pơtâo, ñu hrup hăng khel, laih pơgang, laih wai lăng ƀing gơmơi, hrup hăng hmâo wai lăng laih ƀing ană Israel. Ơ Khua Yang ơi, laih tŏ tui anŭn dơ̆ng ơ Khua Yang, hmâo mơ̆n klâo pă čô ayŏng adơi hmâo pơđah amăng mơguah anai. Khua Yang, rơkâo Ih tơdjru mơ̆n kar hăng Ama Mlĭč, čang kơ Ih pô djru kơ ñu hmâo tơlơi ruă kar hăng boh pơtâo. Rơkâo Ih pô djru ñu, tui hmâo čih, hmâo pơđah đĭ amăng anai, ñu hmâo pơnah laih, hmâo reh laih, samơ̆ dŏ đôč, rơkâo tơlơi khăp pap Ih djru pơsuaih pơhlao brơi ñu, tui hăng tơlơi khăp tơlơi pap Ih. Rơkâo tơdjru mơ̆n kar hăng amĭ Thưl, plơi Breng Dua, laih hmâo tơlơi kar hăng ƀu suaih ôh, laih dơ̆ng hmâo tơlơi kră krin tơkrah sang anŏ kơ ñu, čang rơmang Ih pô djru, laih anŭn hơget ñu hmâo rơkâo, hơget ñu hmâo pơhaih, hmâo pơđah đĭ, čang kơ abih bang bruă, ơ Khua Yang, kơnơ̆ng Ih pô yơh djru kơ ñu. Tơdjru mơ̆n kar hăng ơi Hiĕ hmâo tơlơi ruă nuă, ruă duăm, tơha rơma, ơ Khua Yang. Kơnơ̆ng Ih pô yơh, Khua Yang, nao čuă ngui čuh lum, laih pơsuaih pơhlao brơi tui hăng tơlơi khăp tơlơi pap Ih, ơ Ama Khua Yang. Abih bang ƀing hmâo rơkâo laih, čang rơmang Ih pô ƀu ruai raih ôh, tui hăng tơlơi pơhiăp Ih hmâo ƀuăn. Hlơi pô hmâo pơhaih, hmâo pơđah đĭ, ơ Khua Yang, Ih laĭ Ih ngă tơlơi Ih ƀuăn, Ih tŏng ten ngă tơlơi Ih ƀuăn, laih Ih či djru, Ih či dŏ hơbĭt, tơdah ƀing gơmơi pơhaih pơđah đĭ tui hăng tơlơi Ih kiăng, ơ Ama Khua Yang. Mông anai Khua Yang, kâo rơkâo Ih pô mơ̆n, djru mơ̆n kơnuk kơna khua mua wai lăng lŏn čar tač rơngiao wơ̆t kơ čar Việt Nam ƀing gơmơi. Čang kơ ñu thâo krăn, laih thâo đaŏ Ih, phŭn ñu, čang hmâo tơlơi rơgơi, thâo git gai wai lăng ană plơi pla, hmâo tơlơi krơi pơđaŏ. Laih djru mơ̆n ơ Khua Yang gah bruă sang Adai, klôm, pơ Hà Nội dih, wơ̆t kơ Sài Gòn, wơ̆t kơ tar, kar hăng čar Việt Nam ƀing gơmơi, rĭm boh anih, rĭm boh anŏk, tơkrah ƀing ding kơna Ih, wai lăng sang Adai. Ơ Ama Khua Yang, wơ̆t kơ tơpul pơala amăng rĭm boh anih, laih tơpul pơala Gia Lai ƀing gơmơi rơka mơ̆n. Kơnang Ih pô dŏ hơbĭt laih djru abih bang ding kơna Ih wai lăng rĭm boh sang Adai, čang hmâo tơlơi rơgơi, čang hmâo tơlơi thâo mĭn, thâo pơtô pơblang, djơ̆ tui hăng tơlơi Ih kiăng Ama. Mông anai kâo pơyơr jao tơlơi kơkuh rơkâo iâu laĭ ƀơi tơngan Ih pô. Wơ̆t tơdah iâu laĭ ka djơ̆ klă tum Ih pô Ama, iâu laĭ pla pơ anăp Ama. Kâo bơni Ih, kâo iâu laĭ anăn Pô Pơklaih gơmơi Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Mông anai ƀing ta nao amăng tơlơi iâu laĭ, kơ tơlơi pơyơr, rơkâo kơ pă čô ƀing ta siang, nao mă hip, kơ Ama Khanh, Ơi Thê, Ơi Thuyên, Ơi Nia. Ta lơ̆k hrŏm hơbĭt hăng kâo tơlơi adoh mrô 134. Ta ba tơnang tui ayŏng adơi ta ka hmâo hmâo lĕ hăng ta. Bơni kơ Yêsu, bơni kơ Yêsu. Yêsu, bơni kơ Yêsu. Bơni rĭm hrơi laih anŭn rĭm mông. Bơni kơ Yêsu, bơni kơ Yêsu. Bơni rĭm hrơi laih anŭn rĭm mông. Brơi tơngan kâo ngă tui tơlơi Ñu kiăng. Brơi tơkai kâo rơbat amăng jơlan Ñu. Brơi tơngia kâo kơnơ̆ng hmâo asăp Yêsu. Brơi jơlah kâo pơtô bơni hơơč Ñu. Bơni kơ Yêsu, bơni kơ Yêsu. Brơi jơlah kâo pơtô bơni hơơč Ñu. Bơni kơ Yêsu, bơni kơ Yêsu. Brơi jơlah kâo pơtô bơni hơơč Ñu. Ta hrŏm hơbĭt hăng wa Edwin, iâu laĭ pơyơr đĭ gơnam kơ Ơi Adai. Kơkuh pơpŭ bơni hơơč Ơi Adai Yêhôwa Ama gơmơi dŏ adai adih. Gơmơi thâo tơlơi khăp, tơlơi pap Ih prŏng biă mă ơ Khua Yang. Bơni kơ Ih wai lăng laih kơ abih bang phung sang Adai gơmơi amăng sa hrơi kơm tơlơi rơnŭk rơnua ƀing gơmơi dŏ hơdip amăng tơnah anai. Bơni kơ Ñu ƀing gơmơi jing ană Adai ƀai hơdip amăng tơlơi jing bruă mă hmua pơlan adai. Hơdip amăng ia hŏ ia hang, Ih dŏ hrŏm hơbĭt kơ abih bang bruă ngă gơmơi mă bruă. Ih kiăng kơ abih bang ƀing gơmơi thâo krăn Ih pô jing, thâo krăn Ih brơi gơmơi hơdip, ơ Khua Yang. Mơ̆ng anai djru mĭn kơ abih bang krah sang Adai gơmơi hmâo mơ̆n tăp năng sĭ mơnia pơkrŏp čan, tăp năng sĭ glai tơnah anai adih. Abih bang bruă gơmơi ngă Ih kiăng gơmơi thâo hơdơr Ih sơsel, ơ Khua Yang. Yua abih bang gơmơi hơdip tơnah anai ƀu hmâo tơlơi hơget ôh. Dưi kơjăp amăng tơlơi hơdip gơmơi, amăng tơlơi pơgop, amăng tơlơi lui hơbĭt Ih, gơmơi dưi abih bang, ơ Khua Yang Yêsu ah. Mơ̆ng anai, Ih djru kơ abih bang krah sang Adai gơmơi glaĭ laih, tui gơnam kơ ñu hmâo, tăp năng yang tơ pơyơr kơ Ih sơm amăng pluh. Ih tuh bơni, anăn lĕ grê pă, Ih dŏ hrŏm hơbĭt, Ih tuh tơlơi mĭn hiam kơ ñu lu hloh dơ̆ng kơ anăp anai. Tăp năng Ih djru mĭn kơ abih bang phung sang Adai gơmơi glaĭ, tui gơnam kơ ñu hmâo. Ơ Khua Yang, bơni kơ Ih djru tơkrah rĭm boh phung sang ƀang kring, kiăng kơ abih bang ană mơnuih gơmơi thâo hluh, thâo krăn tơlơi hơdip gơmơi, hơdip lŏn tơnah anai jing tơlơi đôč. Hơdip lŏn tơnah anai jing bling ƀơ̆ng huă reh, hơdip abih bang bruă gơmơi ngă kiăng gơmơi hluh, thâo krăn Ih rih jing, thâo krăn tơlơi hơdip gơmơi sơrơtê adih jing hiam hloh kơ abih bang, ơ Khua Yang. Mơ̆ng anai kâo jao abih bang gơnam gơnam anai, yua tơkrah sang Adai gơmơi kiăng kơ đĭ tui, kiăng kơ prŏng tui, jing tui, tơlơi hơdip gah tơlơi mơyang Ih, gah bơngăt gơmơi kiăng ba glaĭ lu wơ̆t mơnuih, laih anŭn prŏng kơjăp, amăng tơlơi hơdip jum rai đe sa lăk anai, Khua Yang. Anai hlâo kơ čih mơ̆ng abih bang jua, kâo iâu laĭ pô pơklaih Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Kơyâo pơkăl sô, kơyâo pơkăl anŭn dưi ba ană mơnuih ƀing ta dưi mă tŭ tơlơi pap. Kơyâo pơkăl sô anŭn dưi brơi ană mơnuih ƀing ta hmâo tơlơi hing ang. Kơyâo pơkăl sô anŭn dưi ba ană mơnuih ƀing ta hmâo tơlơi rơngai. Tui anŭn yơh, bơni kơ Ơi Adai lu biă mă. Hơdră hiam Ơi Adai pơkra brơi ană mơnuih ƀing ta dưi klaih mơ̆ng tơlơi Ơi Adai phat kơđi. Găn mơ̆ng kơyâo pơkăl Yêsu glăm anai, dưi brơi kơ rĭm čô ƀing ta dưi klaih mơ̆ng tơnap apui nanao hlŏng lar. Anŭn tơpul ƀing tha hrăl kiăng pơyơr đĭ tơlơi adoh bơni kơ Ơi Adai. Ơ Ta bơni kơ Ơi Adai, bơni kơ tơpul ƀing tha. Kâo ƀuh glaĭ sang Ơi Adai, nói chung sang Ơi Adai ană čư̆ ƀing ta. Kơnơ̆ng sang Ơi Adai plei Breng ta anai bah, ană arăng tăng ih, yua hơget lĕ. Tơlơi adoh ƀing ta. Ñu huai dŏ pă ôh, ñu hiam biă mă. Tui hăng hmâo tơlơi yua kơ ƀing jĕt gưt juăt. Anih gah sang Ơi Adai gah thành phố hmâo mơ̆n gah anih gah Krông Hrap. Ñu ƀuh glaĭ tơdah lĕ yua trực tuyến ñu mơ̆n anai, anai hmâo tơpul adoh anai. Arăng ñăn rai, rĕk ña rai. Arăng laĭ ôh hiôk jăk plei Breng ih, ơi đưm ih ƀôdah mă êm ih. Yua kơ hơget lĕ, tơlơi jơnum ƀing ta djơ̆ kră guah klĕn. Ƀing ta tŏ hmâo tơlơi jơnum ñu mơ̆n anai, phước biă mă, yom ăl. Samơ̆ anih arăng lĕ ka hmâo tơlơi jơnum. Sang Ơi Adai plei Khưn lĕ tơm brơi lĕ. Ñu dŏ pă rơma boh anih mă arăng dŏ pơpha brơi ƀiă brơi pơtŭm ôh. Plei Khưn mơ̆n anŭn. Tui anŭn yơh ƀing ta bơni kơ Ơi Adai lu biă mă, Ơi Adai dưi pha brơi ƀing sang Ơi Adai plei Breng ta dưi pơgop hrup anai. Tui anŭn mông anai mơ̆n jing mông yom ƀing ta kiăng mă tŭ boh hiăp Ơi Adai, kiăng kơ djru ƀing ta hơdip. Ñu laĭ trong thời rơnŭk tơlơi Khua Yang Yêsu ñu čơdơ̆ng trŭn rai tơnah anai. Tui anŭn ƀing ta hăng tơlơi pŭ pơta gŭ dơ̆ng, kiăng Ơi Adai djru ƀing ta mơnit mông anai, găn mơ̆ng ding kơna Ơi Adai, djru bruă sang Ơi Adai plei Breng, mă klei an kiăng pha boh hiăp Ơi Adai. Kâo kơkuh kơ abih bang. Mông anai rơkâo kơ sang Ơi Adai pŏk hơbĭt kâo amăng hră Luk. Črăn 23. Hră Luk črăn 23. Jơlan 32 truh kơ 43. Kâo đŏk tui anai. Kar kaĭ mơ̆n arăng ăt ba dua čô mơnuih soh prŏng kiăng pơdjai ñu hrŏm hơbĭt hăng Yêsu. Tơ gơñu truh pơ anih arăng pơanăn anih klang akŏ. Pơ anŭn gơñu pơ̆ng Yêsu ƀơi kyâo bơrkal, wơ̆t ƀing soh prŏng anŭn, sa čô gah hnuă, sa čô gah iao. Yêsu iâu laĭ: Ơ Ama, pap brơi kơ gơñu, yua kơ gơñu ƀu thâo ôh hơget tơlơi gơñu ngă. Laih anŭn gơñu pơpha ao phiung Yêsu hăng tơlơi mă črăm. Ƀing ană plei pla dŏ pơ anŭn dŏ krăp lăng, samơ̆ ƀing khua wai lăng ñik ñak Yêsu hăng laĭ: Ñu hmâo pơklaih laih ƀing pơkŏn, tơdah Ñu jing Yang Krist mơ̆ng Ơi Adai, Pô Ơi Adai hmâo ruah laih, brơi Ñu pơklaih bĕ pô Ñu. Wơ̆t ƀing tơhan ăt ƀrưh mŭč mơ̆n nao giăm yơr đĭ ia tơpai pơsăm kơ Yêsu hăng laĭ: Tơdah ih jing pơtao ană Yuđa, pơklaih bĕ ih pô. Gah ngŏ akŏ Yêsu arăng hmâo čih tui anai: Mơnuih anai jing pơtao ană Yuđa. Sa čô amăng ƀing soh prŏng arăng yơr ƀơi kyâo bơrkal ăt hơtŏh djraih Yêsu hăng laĭ: Ƀu djơ̆ ôh hă ih jing Yang Krist? Pơklaih bĕ pô ih laih anŭn wơ̆t gơmơi mơ̆n. Samơ̆ pô soh pơkŏn ƀuah gơ̆ hăng laĭ: Ih ƀu huĭ kơ Ơi Adai ôh hă? Yua kơ ih ăt tŭ tơlơi phak kar kaĭ mơ̆n. Bơ kơ ƀing ta djơ̆ yơh, yua kơ ƀing ta mă tŭ tơlơi phak năng lăp hăng bruă ƀing ta ngă. Samơ̆ pô anai ƀu hmâo ngă tơlơi soh glaĭ hơget ôh. Laih anŭn gơ̆ laĭ: Ơ Yêsu, rơkâo kơ ih hơdơr kơ kâo tơ ih rai amăng dêh čar pơtao ih. Yêsu laĭ glaĭ: Sĭt biă mă kâo laĭ kơ ih, hrơi anai ih či dŏ hrŏm hăng kâo amăng Paradi. Kâo đŏk jơlan phŭn ƀing ta amăng jơlan 32 tui anai. Kar kaĭ mơ̆n arăng ăt ba dua čô mơnuih soh prŏng kiăng pơdjai gơñu hrŏm hơbĭt hăng Yêsu. Anai tơlơi phŭn ƀing ta mơguah anai. Rơkâo kơ sang Adai pơgop hơbĭt kâo amăng tơlơi iâu laĭ. Gơmơi pơyơr đĭ tơlơi bơni hơơč kơ Ih lu lin biă mă Ama. Yua tơlơi khăp tơlơi pap Ih prŏng prin biă mă. Ih brơi trŭn ană trŭn pơ lŏn tơnah anai, mă rup ană mơnuih. Djơ̆ blan anai Ama. Gơmơi hơdơr ñu tŭ tơlơi ruă nuă tơnap tap. Arăng pơ̆ng kơyâo pơkăl. Ñu tŭ tơlơi djai. Tơlơi khăp Ih prŏng prin biă mă. Gơmơi hơ̆k mơak biă mă gơmơi mă tŭ ană Ih, Ih yap gơmơi jing ană Ih tơpă. Hmâo tơlơi hơdip nao hlŏng lar. Ơ bơni lu lin biă mă, yua mơ̆ng tơlơi khăp tơlơi pap Ih yơh. Mông anai Ama gơmơi nao pơ anăp Ih, kiăng hrăm boh hiăp Ih. Ih pơtô kâo blung hlâo hloh, kiăng đuaĭ tui hră Ih hmâo čih laih. Kiăng ruai glaĭ amăng sang Adai, kiăng pơhơdơr glaĭ ană Ih tŭ ruă nuă anŭn. Rơkâo rŏ pơdưh pran jua rĭm čô gơmơi, kiăng tơngia gơmơi pơđing, kiăng hmư̆ ñă pioh Ama. Kâo pơyơr jao mông anai kơ Ih. Gơmơi iâu laĭ hăng anăn Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Rơkâo kơ phung sang Adai dŏ be̱r. Ƀing ta pơyơr đĭ tơlơi bơni hơơč kơ Ơi Adai. Pô prŏng hloh, pô bŏ tơlơi dưi mơyang, bŏ tơlơi khăp pap. Ñu gum krôp ƀing ta amăng tơlơi khăp Ñu. Ƀing ta ƀuh amăng lŏn tơnah anai, wơ̆t tơlơi blah wang, kheng klin, lu tơlơi pơkŏn pơdjơ̆ pơsao amăng sang anŏ. Hrup ƀing ta hmư̆ laih tơlơi iâu laĭ, ta iâu laĭ blang laih. Samơ̆ hiư̆m pă, ƀing ta dŏ hiam drơi jăn hmâo pran đan. Ƀing ta mơak tơlơi ñu, ƀing ta bơni kơ Ñu lu lin. Mông anai ƀing ta kơjăp nao hrăm tơlơi boh hiăp Ơi Adai. Kâo hmâo đŏk laih amăng rĭm čô ƀing ta amăng hră Luk, črăn 23, jơlan 32 truh kơ 43. Amăng anŭn ñu čih nao kơ lu mơnuih. Samơ̆ ƀing ta kiăng hrăm amăng anŭn lĕ amăng klâo mơnuih. Blan anai ƀing ta hơdơr nao Khua Yang Yêsu tŭ tơlơi tơnap tap, Ñu tŭ tơlơi ruă nuă, arăng pơ̆ng Ñu pơyơr pơkăl. Amăng hră anai čih tơlơi Ñu hmâo klâo čô arăng pơ̆ng pơ anŭn tơlơi anŭn. Hrup jơlan phŭn ta čih jơnai, kar kaĭ mơ̆n arăng ăt ba dua čô mơnuih soh prŏng kiăng pơdjai Ñu hrŏm hăng Yêsu. Jing kơ dua čô mơnuih soh, wơ̆t Khua Yang Yêsu amăng anŭn, jing amăng ñu tơlơi klâo. Anŭn yơh kâo kiăng hrăm hơbĭt hăng rĭm čô ƀing ta, kiăng pơhơdơr glaĭ rĭm čô ƀing ta, amăng hrơi ta hơdơr Khua Yang Yêsu tŭ tơlơi tơnap tap. Ta mă akŏ ƀing ta arăng pơ̆ng, ƀôdah arăng pơdjai dua čô mơnuih soh hrŏm hăng Yêsu. Arăng pơ̆ng dua čô mơnuih soh hrŏm hăng Yêsu. Tui anŭn. Ƀôdah ta čih pơdjai mơ̆ng anŭn huai kơ ôh. Yua amăng jơlan phŭn ñu čih tơlơi pơdjai. Arăng pơdjai dua čô mơnuih soh hrŏm hăng Yêsu. Kar kaĭ mơ̆n arăng ăt ba dua čô mơnuih soh prŏng kiăng pơdjai gơñu hrŏm hơbĭt hăng Yêsu. Tui anŭn. Anŭn kâo kiăng hrăm hơbĭt amăng rĭm čô ƀing ta, hơdơr rĭm čô ƀing ta. Mrô sa ƀing ta nao tơlơi hrăm. Arăng pơ̆ng Khua Yang Yêsu ƀơi kơyâo pơkăl, amăng anai klâo tơlơi mơnuih arăng pơ̆ng amăng anŭn. Mrô sa ƀing ta hrăm Khua Yang Yêsu, mrô dua ƀing ta hrăm tơlơi mơnuih soh tal sa. Yua hơget kâo laĭ mơnuih soh tal sa, yua amăng boh hră Adai čih lĕ mơnuih soh ñu hiăp tal blung lĕ kâo čih tal sa. Mơnuih soh tal dua ñu ƀu čih tal dua ñu hrup ñu ră ruai tal dua lĕ čih tal dua kâo laĭ tơlơi mơnuih soh tal dua. Tui anŭn. Anŭn ƀing ta hrăm tơlơi klâo mơta tui anŭn. Khua Yang Yêsu, mơnuih soh tal sa, mơnuih soh tal dua. Ƀing ta čơ̆ng nao amăng Khua Yang Yêsu, arăng pơ̆ng Khua Yang Yêsu pơ kơyâo pơkăl. Hrup jơlan phŭn ta rơđah dơ̆ng. Ñu laĭ pơdjai gơñu hrŏm hơbĭt hăng Yêsu. Amăng anŭn ƀing ta hmâo tơlơi ƀuh Khua Yang Yêsu. Ƀơi anih arăng pơ̆ng anai, pơpă ƀing ta thâo mơ̆n amăng hră Adai čih brơi kơ rĭm čô ƀing ta ñu laĭ. Klang akŏ arăng pơanăn anih anai jing klang akŏ. Tui anŭn. Anŭn ta hiăp nao tơlơi kơyâo bơrkal, arăng pơ̆ng Khua Yang Yêsu ƀơi kơyâo bơrkal, arăng yol đĭ ñu ƀơi kơyâo bơrkal. Ră anai tơlơi arăng tơlơi khăp biă mă tơlơi kơyâo bơrkal arăng buh ƀơi đŏk ƀing ta ñu ngă ƀơi hơget anŭn tơlơi amăng sang tui anŭn arăng khăp biă mă. Tơlơi đưm ƀu djơ̆ yua anŭn ôh. Arăng tơlơi yua kơyâo bơrkal arăng pơdjai amăng anŭn. Tui anŭn. Anai ƀing ta ƀuh amăng ñu tơlơi khăp Khua Yang Yêsu amăng anŭn. Ñu yua ñu Arăng pơ̆ng pơ anŭn yua kơ ñu khăp ană mơnuih mơnam ƀing ta. Tui anŭn. Anŭn ñu tơlơi kyâo pơkăl anai ñu lĕ anăn arăng ba ñu anŭn pơ̆ng anŭn lĕ pŏk klang akŏ anai. Wơ̆t hăng tơlơi dua čô mơnuih soh anŭn. Amăng anŭn hiư̆m pă, ƀing ta ƀuh. Ñu iâu laĭ kơ ama ñu laĭ, pap brơi kơ ñu, yua kơ gơñu ƀu thâo ôh hơget tơlơi ñu ngă, gơñu ngă. Amăng anai tơlơi Khua Yang Yêsu iâu laĭ hăng ama ñu, ơ ama, yua hơget ñu laĭ kơ mơnuih pơ̆ng ñu ngă kơ ñu amăng anŭn. Tui anŭn. Tơdang ñu iâu laĭ tui anŭn, tŏ tui mơ̆ng anŭn dơ̆ng hiư̆m pă hră Ơi Adai čih. Amăng anai čơlan. Arăng ñik ñak ñu mơtam yơh. Ñu iâu laĭ kơ ama ñu laĭ, jơlan 34. Tŏ tui dơ̆ng jơlan 35. Hră Ơi Adai čih tui anai ñu laĭ. Ƀing ană plei pla dŏ pơ anŭn, dŏ krăp lăng. Samơ̆ ƀing khua wai lăng ñik ñak Yêsu hăng laĭ. Ƀing ta ƀuh tơlơi Khua Yang Yêsu arăng pơ̆ng pơ kyâo pơkăl, arăng yol pơ kyâo pơkăl. Pơ anŭn lĕ tơlơi anăn ñu klang akŏ. Tơlơi pơ̆ng ta thâo laih, grah nah tơlơi ruă tơnŏ. Amăng anai dơ̆ng, tơlơi arăng ñik ñak kơ ñu dơ̆ng. Hlơi ñik ñak, hră Ơi Adai čih. Khua wai lăng ñik ñak. Khua wai lăng. Ƀu djơ̆ tơlơi khua wai lăng ôh ñik ñak mơ̆n anai, kơnh ta tŏ tui dơ̆ng. Amăng anai hiư̆m pă ñu ñik ñak hiư̆m pă mơ̆n anai ta ƀuh. Ñu laĭ, ñu hmâo pơklaih laih ƀing pơkŏn, tơdah ñu jing Yang Krist mơ̆ng Ơi Adai. Pô Ơi Adai hmâo ruah laih brơi ñu pơklaih bĕ ñu pô. Amăng anai ñu ñik ñak tơlơi hơget ñu laĭ. Ñu hmâo pơklaih laih ƀing pơkŏn. Ô, ñu năng ñu ƀuh laih Khua Yang Yêsu pơklaih pô anai dơ̆m ruă djŏp mơta tơlơi năng ai tui anŭn. Ñu pơklaih pô anai pơ adih. Ñu laĭ ñu samơ̆ ƀing khua wai lăng ñik ñak Yêsu hăng laĭ, ñu hmâo pơklaih laih ƀing pơkŏn. Amăng anai ñu laĭ, ñu kiăng anai, tơdah ih Krist laĭ, mơ̆ng Ơi Adai laĭ, Ơi Adai ruah mơ̆n, pơklaih pô bĕ. Kâo mĭn dah laĭ, amăng rĭm čô ƀing ta laĭ, tơdah ta hrup Khua Yang Yêsu laĭ, kơnuih ƀing ta hiư̆m pă bĕ. Hrup mơ̆ng tơlơi ƀing ta hmâo hmư̆ ngă gơ̆ng jơlan amăng pô wai lăng, amăng pô tăt hơdră anai. Ñu laĭ nao amăng sang anŏ ƀing ta hmâo tơlơi hơget ƀu djơ̆ pơsao tơlơi anŭn đôč. Ta hiư̆m pă. Hrup Khua Yang Yêsu tơlơi, ñu hmâo tơlơi ruă, ñu iâu laĭ ama ñu. Hmâo arăng pơkŏn ñik ñak ñu dơ̆ng. Mơ̆ anai dơ̆ng khua wai lăng. Ƀu djơ̆ dơ̆ng dơ̆ khua wai lăng ôh, anai ñu laĭ wơ̆t ƀing tơhan ăt mưč mač mơ̆n. Ñu laĭ tui anŭn, hră Ơi Adai čih. Mưč mač ñu mơ̆n. Ƀu djơ̆ dŏ anŭn ôh. Ƀu djơ̆ dua anai đôč ôh. Dua tơpul anai đôč ôh. Ta ƀuh glaĭ, hlơi dơ̆ng. Pô ngă soh dơ̆ng. Tŏh djreh ñu, kơnh ƀing ta hrăm tui anŭn. Kâo kiăng laĭ Khua Yang Yêsu, tơlơi arăng mưč mač, arăng ñik ñak, tŏh djreh ñu. Tui anŭn. Ƀai ñu ruă tơnŏ. Ƀlĕ drah. Hrup mơ̆ng tơlơi, tơlơi pô tăt hơdră laĭ ƀing ta hmâo brơi sa ƀu djơ̆ kơnơ̆ng dôm ƀing arăng pơhaih anai čơh. Sang anŏ kâo hăng rĭm čô ƀing ta hmâo tơlơi phara phara. Samơ̆ amăng anai hiư̆m pă, Yêsu tơlơi arăng ngă sat ñu, arăng ngă ƀu hiam ñu. Ta ƀu thâo amăng rĭm čô ƀing ta gah pă gah, gah pă djơ̆ tui anŭn samơ̆ kâo ră nao ƀơi Khua Yang Yêsu. Ñu iâu laĭ kơ ama ñu. Ñu iâu laĭ hiư̆m pă? Ñu laĭ pap brơi kơ ñu, yua kơ ñu ƀu thâo ôh hơget tơlơi ñu ngă. Yêsu iâu laĭ tui anŭn, hlak ñu dŏ tơlơi ruă tơnŏ. Arăng yol ƀơi kyâo pơkăl, drah ƀĕ, tơlơi ruă tơnŏ mơ̆ng anŭn. Kâo mĭn dah rĭm čô ƀing ta, ƀing ta ƀuh Khua Yang Yêsu ruă tơnŏ tui anŭn, ta ƀuh tơlơi hơdip ƀing ta mơak mơai, Ơi Adai pha tơlơi mơyun hiam. Ƀing ta hmâo djơ̆ brơi sao anet đôč, ƀing ta iâu laĭ pap brơi tơdruă ƀing ta mơ̆n. Wơ̆t arăng tơlơi hiăp ƀing ta ƀu hiam, hrup arăng hiăp Khua Yang Yêsu, tŏh djreh Khua Yang Yêsu ñu, ƀing ta hiư̆m pă. Hrup pơ anai ñu laĭ, dah ih Yang Krist Ơi Adai ruah mă, ih pơklaih pô mă. Arăng tơlơi ƀing khua lăng, tơhan, wơ̆t pô soh laĭ kơ ñu. Tơdah kâo hăng rĭm čô ƀing ta ƀơi Khua Yang Yêsu năng ai ƀing ta gŭ, ta ngă. Yua hơget lĕ, tơlơi dưi đaŏ Khua Yang Yêsu. Dah tơlơi dưi đaŏ ta anŭn nah, ƀing ta ngă hiư̆m. Anŭn yơh tơlơi kâo tơña tơlơi ñu anŭn. Đơđa lu mơnuih ngă glaĭ. Samơ̆ Khua Yang Yêsu rơkâo tơlơi arăng ama ñu pap brơi pô anŭn. Samơ̆ ƀing ta hiư̆m pă. Ră ruai pô anŭn ruai sat, ơ ngă sat, ngă hơdroh hiư̆m pă sat anŭn. Hmâo mơ̆ tơlơi anŭn. Djơ̆ mă ta hrăm tŭ tơlơi hơdip Khua Yang Yêsu. Ñu ruă tơnŏ laih. Ƀing ta aka ƀu ruă tui anŭn ôh hrup Khua Yang Yêsu. Năng ai arăng hiăp ƀing ta ruă mơ̆n tơlơi boh hiăp ñu. Hrup lĕ ta hiăp ră anai tơlơi glai tơnah. Ta hiăp tơlơi pơdjơ̆ pơsao, tơlơi pơkŏn dơ̆ng. Lu lin ta tơlơi pơkŏn. Ƀing ta hmâo ruă mơ̆n. Samơ̆ kiăng laĭ ruă tŭ tơlơi Khua Yang Yêsu tŭ anŭn lĕ, ƀing ta ruă hrup kơ ñu anŭn lĕ. Ƀing ta, ta ka. Ta tơlơi arăng ƀu pơ̆ng ƀing ta, arăng ƀu čoh ƀing ta, ƀơi akŏ ƀing ta, grơi djŏm ta tơlơi. Tui anŭn, samơ̆ Yêsu tơlơi kiăng tơlơi Ama ñu pap brơi kơ ñu anŭn. Ƀing ta lu wơ̆t tơlơi ngă glaĭ tơdruă tơdah hmâo anŭn ƀing ta kiăng hmâo tơlơi pap tơdruă ƀing ta mơ̆n. Hmâo tơlơi sa hrơi, ƀing đaŏ ƀing ta mă bruă tơlơi tơriăng gir biă mă amăng đang hmua. Tong ten biă mă yơh. Ta hiăp anai gah ta mă bruă. Gir rin, gir run, ƀu djơ̆ tong ten. Gir run biă mă ñu mă bruă amăng đang hmua. Ñu ngă hmua ñu. Ƀing đaŏ ƀing ta. Tơl truh sa hrơi. Kơnơ̆ng tơlơi hlâo đưm gơ̆ ñu lĕ ta hiăp nao. Ñu pla kơyâo, kơyâo prŏng jing ñu hrĭ, ñu pơđar dŏ kơyâo anŭn. Kơnơ̆ng dŏ anŭn ñu ruă. Ñu lĕ ruă mă pô anai hưp ham djŏp mơta tơlơi tŏk čơraih ngă kơđi. Tui anŭn. Anŭn tơlơi kơnuih mơnuih ƀing ta. Tui anŭn. Tơdah ƀing ta đaŏ Khua Yang Yêsu, ta ƀuh Khua Yang Yêsu, tŭ tơlơi tơnap tap, iâu laĭ pap brơi. Dah ană mơnuih ta hrup Khua Yang Yêsu lĕ, ai tơlơi hơdip ană mơnuih ƀing ta hiư̆m pă. Ăk mơai djơ̆ biă. Anai arăng ñik ñak ñu lu lin. Ƀing ta laĭ, anai ta laĭ pô anŭn hiăp sat kâo, pô anŭn ngă anai djŏp mơta tơlơi. Samơ̆ Yêsu hiư̆m pă. Iâu laĭ pap brơi pô anŭn. Amăng anai ñu čih tơlơi. Tơdah ih jing pơtao anai yơh pơklaih pô bĕ. Tơl ñik ñak anŭn. Tơl arăng čih yol ƀơi akŏ hiư̆m pă. Mơnuih anai jing pơtao ană Yuđa. Lu lin mơ̆ng anŭn ngă. Tơl mơnuih soh laĭ mơ̆n. Ta tơña, kâo tơña rĭm čô ƀing ta, Khua Yang Yêsu ƀing ta thâo krăn soh sel lĕ. Amăng anai čih lĕ ñu ƀu hmâo tơlơi soh. Samơ̆ arăng tơlơi yol ñu pơdjai ñu dơ̆ng. Tui anŭn. Ană mơnuih ƀing ta ăt ngă ƀu geh găl arăng ngă ƀing ta sat ƀing ta, ta ƀu geh mơ̆n. Ăt ƀing ta ruă, ăt ƀing ta tơlơi đa đa ngă glaĭ, đa đa huai ngă glaĭ. Yêsu ƀu hmâo tơlơi soh ôh, amăng hră Adai čih. Amăng anai ñu čih hiư̆m pă. Samơ̆ pô anai ƀu hmâo ngă tơlơi soh glaĭ hơget ôh, anŭn črăn 41. Yêsu ƀu hmâo soh, ƀu hmâo soh, arăng tơlơi lĕ mă ñu hơmâo tơlơi anăp pơ̆ng pơdjai. Ƀơi kyâo pơkăl pơ̆ng ñu. Tui anŭn. Ană mơnuih ră anai tơdah sa čô ƀu hmâo tơlơi soh arăng laĭ ñu soh. Ñu tơlơi laĭ mă pô anai huai samơ̆ pô anŭn truh kơ pô anŭn hiư̆m pă hiư̆m pă. Lu mơnuih laĭ anŭn. Yêsu ƀu hmâo tơlơi soh samơ̆ arăng laĭ hiư̆m pă. Soh yơh tơlơi ba đĭ ñu. Anai yơh tơlơi Yêsu tŭ tơlơi djai ƀơi kyâo pơkăl, arăng pơ̆ng ƀơi kyâo pơkăl. Amăng anŭn arăng ñik ñak ƀu djơ̆ kơ dua čô mơnuih tơpul ñu hmâo klâo tơlơi, mơnuih sa lĕ khua wai lăng, mơnuih dua lĕ ƀing tơhan, mơnuih klâo mơnuih ngă soh anŭn. Ñik ñak ñu. Ñu ruă tơnŭk mơ̆n samơ̆ tơlơi ñik ñak. Samơ̆ Yêsu hiư̆m pă. Bŏ tơlơi khăp pap yơh. Amăng anŭn ñu rơkâo kơ Ama ñu pap brơi ƀing gơñu anŭn. Ƀing ta hrăm mrô dua. Arăng pơ̆ng mơnuih soh tal sa ƀơi kyâo pơkăl. Ƀôdah arăng pơdjai mơnuih soh tal sa. Yua hơget kâo laĭ lăng tơlơi tal sa, yua hră Adai čih ñu pô tal blung kâo yap ñu pô tal sa yơh. Tui anŭn. Amăng jơlan phŭn ƀing ta čih ñu laĭ, kar kaĭ mơ̆n arăng ba dua čô mơnuih soh prŏng kiăng pơdjai kơ ñu hrŏm Yêsu. Mơ̆ng anai tơlơi pô anai tơlơi soh prŏng. Tui anŭn. Soh kơnuk kơna, soh prŏng prin biă mă yơh. Kơnuk kơna ƀơi anŭn. Anai jing pô hmâo tơlơi soh. Ñu hmâo tơlơi soh laih, samơ̆ mơ̆ng anai dơ̆ng ñu hơtŏh djreh Khua Yang Yêsu. Ƀu djơ̆ hă ih jing Yang Krist anŭn? Pơklaih bĕ pô ih, wơ̆t ƀing gơmơi. Tơlơi pô soh laih, samơ̆ ƀu thâo kơhma̱l tơlơi soh ñu ôh. Jơlai dơ̆ng ñu hiăp tơlơi tŏh djreh Khua Yang Yêsu, tơlơi hiăp sat Khua Yang Yêsu dơ̆ng. Ñik ñak kơ Yêsu dơ̆ng. Pô anai. Anai yơh kiăng laĭ abih bang mơnuih mơnam amăng lŏn tơnah anai, dua tơpul tơlơi soh ñu anai. Mơnuih anai tal sa, mơnuih tal dua soh, soh sel đôč ñu. Amăng rĭm čô mơnuih ƀing ta hơdip amăng lŏn tơnah ƀing ta hmâo tơlơi soh, soh sel đôč. Mơnuih anai tơlơi soh anai kiăng laĭ mơnuih hlơi amăng lŏn tơnah lĕ hmâo tơlơi soh, soh sel samơ̆ ƀu kơhma̱l tơlơi soh, ƀu pơhaih tơlơi soh ôh. Jơlai dơ̆ng wơh tơlơi tŏh djreh Khua Yang Yêsu, hiăp sat Khua Yang Yêsu. Ƀơi lŏn tơnah anai ăt hmâo mơ̆n. Pô anai ngă giŏng jơlan, pô pơkŏn lu lin ană mơnuih ƀing ta tơlơi arăng jao bruă nao ngă giŏng jơlan. Ƀu djơ̆ ƀing ta, ƀing đaŏ ƀing ta, ô, ñu nao ngă giŏng jơlan ñu mơak anai, ñu rao rai anŭn. Djơ̆ anŭn ôh. Amăng anŭn hmâo tơlơi mơak, amăng anŭn hmâo mơ̆n arăng hiăp sat pô ngă giŏng jơlan, amăng anŭn ƀing arăng ñik ñak kơ Yêsu ƀing ta. Hmâo mơ̆n. Tui anŭn. Hmâo mơnuih tui anŭn mơ̆n. Pô anai lĕ tơlơi soh tal sa anai lĕ ñu ñik ñak Khua Yang Yêsu. Ñu hmâo tơlơi soh, ñu ñik ñak Khua Yang Yêsu dơ̆ng, ñu ƀu huĭ pŭ Ơi Adai ôh. Ñu ƀu đaŏ Ơi Adai ôh. Pô anai. Amăng lŏn tơnah ƀing ta dŏ hmâo mơnuih anŭn đôč. Hrup mơ̆ng tơlơi, tơlơi pô đĭ mă anai iâu laĭ ñu laĭ, lu mơnuih mơnam tơlơi ka ƀu thâo krăn Khua Yang Yêsu ka đaŏ. Lu mơnuih sĭt yơh tui anŭn. Ka ƀu đaŏ. Đa tơlơi mơnuih ka ƀu hmư̆ năng ai, đa arăng laĭ, tơlơi anai đai lĕ ñu hmư̆ ƀĕ laih, đa tơlơi hmư̆ ñu ƀu đaŏ ôh. Tui anŭn. Tơlơi ñik ñak anai lĕ amăng lŏn tơnah ăt hmâo đôč. Sa hrơi đah kơmơi jing nao rŏ ruai tơlơi phrâo hiam kơ sa čô mơnuih soh. Mơnuih ka đaŏ Khua Yang Yêsu. Ñu laĭ, ih đaŏ hă, ih mă tŭ Khua Yang Yêsu, anăn Khua Yang Yêsu hmâo tơlơi hơdip nao hlŏng lar. Yêsu yơh dưi pap brơi abih tơlơi soh ih, ih hmâo tơlơi pơklaih tui anŭn. Ñu ngă pô ñu, ñu ƀu mơ̆ng. Arăng rŏ ruai ñu yua lĕ mơ̆ng, hă, mơ̆ng anŭn. Hă, ñu lăm lơ. Hrup rŏ ruai ñu ƀu hmư̆ tơlơi anŭn, ngă mơ̆ng, mơ̆ng. Ƀu hmư̆. Kơ ñu rŏ ruai tơlơi pơkŏn, tơlơi pơkŏn. Ană mơnuih. Tui anŭn. Tơl pô ngă giŏng jơlan glaĭ. Yua đah kơmơi rŏ ruai lĕ. Ñu nao pơ sa čô pơkŏn ñu laĭ. Ču anăn amĭ kâo ƀu laĭ. Pô lĕ ruai anŭn ñu laĭ. Dĭ lih. Amĭ anŭn dĭ lih, pơr đĭ dĭ lih. Tui anŭn. Ñu hiăp tui anŭn. Yêsu ba ñu dĭ pơr đĭ dĭ lih. Ñu hiăp. Yua anŭn ană mơnuih ƀing ta. Ta ƀing đaŏ ƀơi anai, ƀing ta jơnum kơkuh pơpŭ Ơi Adai, ta thâo sĭt, ƀing ta thâo tơlơi phrâo hiam ană Khua Yang Yêsu Krist anai, ƀing ta kơhma̱l tơlơi soh ƀing ta, huai hơget ôh. Hmâo mơnuih pơkŏn mơ̆n tơlơi ñik ñak kơ Khua Yang Yêsu ƀing ta. Ăt hiăp sat kơ pô ngă giŏng jơlan dơ̆ng, hmâo mơ̆n. Tui anŭn. Huĭ biă mă tơlơi amăng rĭm čô ƀing ta ngă hrup pô anai. Kâo hmư̆ mơ̆n tơlơi ƀing đaŏ ƀing ta. Amăng ƀao ƀing ta kâo ƀu hmư̆, pơ ƀao pơkŏn. Ñu hmâo mơ̆n. Ƀing đaŏ ƀing ta. Ñu ngă glaĭ ăt hmâo mơ̆n. Ngă glaĭ hơget. Yua tơlơi amăng sang Ơi Adai lĕ jơnum kơkuh pơpŭ amăng sang ñu. Arăng ƀuh ngă hiam ñu hiư̆m pă tơ. Ñu ngă tơlơi hiăp sat kơ tơlơi tơdŏ tha tơ̆ng yang ñu. Hmâo mơ̆n. Tui anŭn. Lu lin tơlơi. Anŭn tơlơi ƀing đaŏ ăt hmâo mơ̆n amăng anŭn. Kâo huĭ biă mă amăng rĭm čô ƀing ta tơlơi hiăp tơlơi ƀu geh pơgăl ñik ñak anăn ƀing ta. Yêsu laĭ laih arăng blơi ao pô anai pơdih hrup kơ ñu ih. Arăng tĭ juă pô anai pơdih tơlơi hrup ngă kơ ñu pô đan măt anŭn jơlan pơ anŭn ƀing ta thâo mơ̆n tơlơi anŭn. Anŭn yơh kâo rĭm čô ƀing ta. Boh hiăp ƀing ta. Ƀing ta răng biă mă ƀing ta pơhiăp. Anai tơlơi mơnuih tal dua amăng anŭn. Pô anai tơlơi amăng anai ñu laĭ ih ƀu huĭ. Ih ƀu huĭ kơ Ơi Adai ôh hă. Hră Ơi Adai čih. Pô anai lĕ hiư̆m pă. Hmâo tơlơi soh ñu tŏh djraih ñu ƀu huĭ ôh pô Ơi Adai ôh. Yua anŭn, ƀing ta đaŏ kơ Ơi Adai, ta thâo laih. Ta đaŏ hiư̆m pă, djơ̆ đaŏ, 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 ta ngă pô, anŭn, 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 anŭn. Tơlơi ngă tui anŭn hă. Ta đaŏ Ơi Adai, ta huĭ pô Ơi Adai, ta thâo ñu pô prŏng hloh, pô glông hloh, tơlơi hmâo, tơlơi dưi mơyang, tơlơi khăp pap ñu, tơlơi pioh prŭn ƀing ta, tơlơi Khua Yang Yêsu Krist tŭ, tơlơi djai ƀơi kyâo pơkăl, tơlơi khăp prŏng prin mă. Djơ̆ mă ƀing ta huĭ pô kơ ñu. Pô anai ƀu huĭ ôh. Ƀing ta nao mrô klâo. Arăng pơ̆ng mơnuih soh tal dua ƀơi kyâo pơkăl. Anai ƀing ta kơsem amăng hră Ơi Adai čih. Ñu laĭ, amăng jơlan phŭn ñu laĭ ƀing ta mơ̆n, ñu laĭ, ba nao dua čô anŭn. Anai, ñu tŏ tui jơlan 40 dơ̆ng ñu laĭ. Samơ̆ pô soh pơkŏn ƀuah gơ̆ hăng laĭ anai. Amăng anai ñu laĭ, samơ̆ pô soh pơkŏn. Čih anŭn đôč, amăng anai dua čô ñu arăng pơ̆ng gah ia gah anŏ, hră Ơi Adai čih. Samơ̆ gah ia ta ƀuh tơkan lu arăng laĭ pô gah anŏ anŭn lĕ. Anai, tui anŭn lu arăng laĭ tui anŭn, samơ̆ kâo ƀu khĭn yua ƀu hmâo hră Ơi Adai ôh. Kâo pơhiăp amăng anai, kâo čih amăng anai. Mơnuih soh tal dua, tui anŭn đôč. Yua arăng čih tơlơi mrô jơlan 39 lĕ, ñu čih nao mơnuih soh anŭn. Jơlan 40, ñu čih nao mơnuih soh Tal dua anai, anŭn kâo iâu tal sa tal dua. Tui anŭn. Amăng anai ta thâo pô anai jing mơnuih soh mơ̆n. Mơnuih mơnam amăng lŏn tơnah anai soh sosel hrup pô anai mơ̆n. Soh mơ̆n. Samơ̆ pô anai phara, pô anai hrup kơ ƀing ta. Ƀing ta kiăng hơget lĕ? Laĭ hơget? Amăng anai ñu laĭ anai. Ih ƀu huĭ pơpŭ Ơi Adai hă? Amăng anai čih tơlơi pô anai năng đưm ñu ngă soh laih. Yua dah ñu ngă soh hăng kơnuk kơna anai dih. Ñu ngă soh. Samơ̆ amăng anai lĕ, mơ̆n ñu thâo pô ñu hơget. Soh. Yua hơget ƀing ta thâo tơlơi anŭn? Ñu laĭ, bơ kơ ƀing ta. Jơlan 41. Bơ kơ ƀing ta, djơ̆ yơh, yua kơ ƀing ta mă tŭ tơlơi phak năng lăp hăng bruă ƀing ta ngă. Pô anai. Ñu thâo pô ñu soh. Blung hloh hloh ƀing ta kiăng đaŏ Khua Yang Yêsu Krist. Tơlơi anai. Tơlơi hơget? Ta thâo pô ƀing ta sa čô mơnuih soh. Soh lu lin dơ̆ng. Anai ñu laĭ, ñu pă, ñu laĭ ñu tŭ tơlơi arăng phak, arăng yŏng ƀơ̆ng čơ, ñu laĭ djơ̆ yơh tui bruă ñu ngă, bruă ñu ngă soh sat anai dih, soh prŏng, hră Adai čih tơdang. Ƀu djơ̆ dơ̆ng tơ anŭn ôh. Ăt ñu thâo mơ̆n tơlơi Yêsu pô ƀu hmâo tơlơi soh ôh. Ñu thâo tơlơi anŭn. Yêsu ƀu hmâo tơlơi soh. Amăng anai čih anŭn, samơ̆ pô anai ƀu hmâo ngă hơget soh glaĭ hơget ôh. Jơlan 41 mơ̆n. Ñu thâo Yêsu ƀu hmâo tơlơi soh. Ăt ñu thâo pô ñu hmâo tơlơi soh. Thâo krăn. Tui anŭn. Kâo kiăng ană mơnuih ƀing ta ăt kơ mơ̆ng amăng lŏn thâo krăn pô ñu. Lu ană mơnuih laĭ, ơ, pô anai ngă soh, ñu ƀu hmâo tơlơi soh. Ta lăng pô ta hiư̆m thâo ƀuh lĕ. Ƀing ta lăng boh hiăp Ơi Adai, čih brơi ană mơnuih ƀing ta. Ƀuh mơtam yơh, hrup mơnil črang brơi kâo rĭm čô ƀing ta. Amăng anai ƀing ta đŏk ta tui dơ̆ng ñu laĭ tui anai ñăm. Laih anŭn gơ̆ laĭ, ơ Yêsu, rơkâo Ih hơdơr kơ kâo tơ Ih rai amăng dêh čar pơtao Ih. Amăng anai ƀing ta ƀuh glaĭ hiư̆m pă. Ñu thâo krăn ñu ƀu hmâo tơlơi soh, ñu rơkâo kơ Khua Yang Yêsu hơdơr kơ ñu. Pô anai tơlơi ƀuh tơlơi huĭ pô Ơi Adai, ñu rơkâo Khua Yang Yêsu pap brơi kơ ñu. Ñu luă gŭ ƀơi tơlơi Khua Yang Yêsu anŭn ñu iâu hlâo đu ñu ngă soh kơ. Mông anai tơlơi ñu hơdơr glaĭ tơlơi anŭn. Ñu rơkâo Khua Yang Yêsu. Ñu laĭ: Ơ Yêsu, rơkâo Ih hơdơr kơ kâo tơ Ih rai amăng dêh čar pơtao Ih. Ƀing ta ƀuh. Pô tal dua anai. Ta thâo ñu đaŏ Khua Yang Yêsu Krist. Hrup ƀing ta anai. Hrup kơ laĭ anai hrup ƀing ta. Đaŏ Khua Yang Yêsu Krist. Yua hơget ta pơklă tơlơi ñu anŭn. Amăng hră Ơi Adai čih. Yêsu laĭ glaĭ: Sĭt biă mă kâo laĭ kơ ih, hrơi anai ih či dŏ hrŏm hăng kâo amăng Paradi. Kơnơ̆ng sa čô pô đaŏ Khua Yang Yêsu Krist, ƀing đaŏ Khua Yang Yêsu Krist yơh dŏ hrŏm. Yơh. Ƀing ƀu đaŏ ôh, hră Ơi Adai čih lĕ, pơdơ̆ng glaĭ Ơi Adai, pơdơ̆ng glaĭ Khua Yang Yêsu lĕ, kơnơ̆ng amăng dơnao apui yơh. Pô anai tơlơi dŏ hrŏm Yêsu lĕ, amăng hrơi anai dŏ hrŏm ñu. Pô anai tơlơi huĭ pŭ Ơi Adai, đaŏ Ơi Adai, đaŏ Khua Yang Yêsu Krist. Anai mơnuih soh tal dua, hrup ƀing ta hmâo đaŏ laih Khua Yang Yêsu Krist. Anai yơh tơlơi ană mơnuih mơnam ƀing ta thâo krăn pô ƀing ta hmâo tơlơi soh. Yua abih bang ană mơnuih hmâo soh sosel hrup dua čô mơnuih anai. Ta dơ̆ng, kiăng ƀing ta thâo krăn ƀing ta đaŏ Khua Yang Yêsu Krist pơhaih tơlơi soh ƀing ta, mă tŭ Khua Yang Yêsu Krist. Anŭn yơh tơlơi boh than hmâo tŭ yua kơ pô anai tơlơi hmâo tơlơi hơdip nao hlŏng lar. Dŏ hrŏm Khua Yang Yêsu jing pô hơdip nao hlŏng lar, tơm brơi hrơi anai nao hlŏng lar. Ñu tơlơi Ômêga tơlơi Alpha anŭn. Alpha Ômêga. Dŏ hrŏm ñu, hmâo tơlơi hơdip nao hlŏng lar. Tơl. Anai čang rơmang biă mă yơh. Kâo rĭm čô ƀing ta, ñă kơjăp ƀing ta đaŏ laih, ñă kơjăp tơlơi đaŏ ƀing ta đuaĭ tui Khua Yang Yêsu ƀing ta. Anai ƀing ta hmâo hrăm hmâo klâo mơta. Arăng pơdjai dua čô mơnuih soh hrŏm hăng Yêsu, ƀôdah arăng pơ̆ng dua čô mơnuih soh hrŏm hăng Yêsu. Amăng anŭn ƀing ta kơsem amăng tơlơi akŏ ƀing ta anŭn ñu hmâo klâo. Ta hiăp klâo mơnuih laih mơ̆n anŭn, klâo čô laih anŭn. Ta hmâo yeh nao tơlơi Khua Yang Yêsu. Amăng anŭn ñu hmâo ruă gleh glan tơnap tap, arăng ñik ñak ñu, ñu ƀu hmâo soh ôh, samơ̆ yol ñu tui anŭn. Samơ̆ ñu tơlơi bŏ tơlơi khăp. Tơlơi pap, ñu laĭ Ama kiăng pap brơi. Tui anŭn. Pô ngă kơ soh kơ ñu anŭn. Mă ao phiung, mă pai anai tŏh djai, djŏp lu tơlơi pơkă pơkŏn dơ̆ng hră Ơi Adai čih ngă kơ ñu. Samơ̆ ñu ƀu iâu laĭ Ama ñu. Ƀing ta lĕ, ƀing ta kiăng mă tui, mă tui kơ mơnuih anai. Tơdruă ƀing ta hơdip amăng lŏn tơnah. Mơnuih dua dơ̆ng, mơnuih soh tal sa anai lĕ. Anai lĕ, mơnuih soh. Ƀing ta soh sel hlâo đưm hrup mơnuih anai mơ̆n. Samơ̆ mơnuih anai lĕ tŏh djreh Khua Yang Yêsu. Ƀu huĭ pŭ Ơi Adai ôh, ƀu đaŏ Ơi Adai ôh. Ƀing ta hrup mơnuih tal dua, ƀing ta đaŏ kơ Ơi Adai. Samơ̆ hmâo mơ̆ng amăng lŏn tơnah anai, ka ƀu mă tŭ ôh Yêsu Krist. Lu lin tơlơi ană mơnuih amăng lŏn tơnah anai ngă tơlơi soh hrup kơ dua čô anai mơ̆n. Rơnŭk ƀing ta ră anai. Hrup tơlơi pô tăt ră laĭ hiư̆m pă. Jên prăk kăk. Glai tơnah anŭn. Lu tơlơi pơkŏn dơ̆ng. Kiăng dưi ƀing ta rơbat amăng tơlơi hrup lŏn tơnah anai. Lu tơlơi pơkŏn dơ̆ng. Ƀing ta đaŏ rai, yua ƀing ta pơmĭn, ô, ta đaŏ Khua Yang Yêsu pŭn mơyŭn biă mă yơh tơlơi anai. Ta tong ten wơ̆t tơlơi hơget hiư̆m ƀing ta tong ten ƀơi anăp Ơi Adai tơl abih tơlơi hơdip ƀing ta. Tơlơi anŭn hiam. Kâo čang rơmang sang Ơi Adai ƀing ta nanao thâo krăn arăng pơ̆ng Khua Yang Yêsu ƀơi kơpal anai, yua tơlơi soh abih bang rĭm čô ƀing ta. Ăt ta kiăng thâo mơ̆n, ană mơnuih ƀing ta soh sosel đôč. Samơ̆ hmâo amăng anŭn đaŏ Khua Yang Yêsu Krist, ƀu đaŏ hmâo tŏh djreh, hmâo huĭ pŭ kơ Ơi Adai, hmâo mơ̆n. Ƀing ta gah bă, ƀing ta kơsem. Sĭt yơh, amăng ƀing ta jơnum kơkuh pơpŭ Ơi Adai, ƀing ta đaŏ Khua Yang Yêsu Krist. Amăng ƀing ta tŏh djreh dơ̆ng tah Khua Yang Yêsu Krist. Rơkâo kơ Yang Hiam djru kơ hăng rĭm čô ƀing ta. Ƀing ta hmư̆ laih, ƀing ta ñă kơjăp, ƀing ta ngă tui boh hiăp Ơi Adai. Tơlơi hơget geh ƀing ta ngă, tơlơi ƀu geh, amăng anai sa čô mơnuih ƀu geh, ta anăm ngă ôh. Ta ngă tui tơlơi djơ̆, tui tơlơi Ơi Adai kiăng ƀing ta ngă. Amen. Boh hiăp Ơi Adai mơguah anai ta hmư̆ klă tôm nôm yơh. Kâo ƀu kiăng hmâo mông kiăng kơ klah čun klă dơ̆ng tah. Ta pơkŏp hrŏm hơbĭt hăng wa Ơi Adai iâu laĭ kiăng rĭm kơđŏm boh hiăp anai amăng pran jua rĭm čô ƀing ta. Rơkâo kơ wa Ơi Adai. Rĭm čô ƀing ta pơkŏp hơbĭt. Ơi Adai Ama gơmơi pô dŏ amăng adai adih hơi. Gơmơi pơyơr đĭ tơlơi kơkuh pơpŭ bơni hơơč Ih, pô dŏ hơbĭt ƀing gơmơi sa mlam đih hơbĭt hăng tơlơi rơnŭk rơnua. Hrơi anai jing hrơi hiam klă, tar ƀar lŏn tơnah, phara kơnung djuai, phara tơlơi pơhiăp. Đơ Ih iâu, Ih ruah, Ih pơjing gơmơi, jing ană bă plơi pla Ih khăp. Dưi rai ƀơi anih sang yang, pơyơr đĭ tơlơi bơni hơơč Ih. Yua Ih jing yang kơ abih bang amăng adai lŏn tơnah, lơ̆m Ih soh sel. Anŭn yơh ơ Khua Yang. Anŭn yơh ơ Ama, rơkâo kơ tơlơi khăp Ih, rơkâo kơ tơlơi pap Ih. Blung hlâo kâo anăp nao amăng Ih, hiăp hơbĭt hăng Ih ƀơi mơguah anai. Kâo ƀu lăp ôh Ama. Kâo jing sa čô mơnuih soh, mơnuih sat, mơnuih mlŭk mgu, mơtŏ juơi, ơ Ama. Gơmơi rĭm čô ƀu năng lăp ôh mă tŭ tơlơi mơyun hiam, tơlơi Ih iâu, Ih ruah, Ih jing gơmơi jing ană bă plơi pla Ih. Ơ Ama, hăng drah Ih hmâo tuh drah čah klang, blang asar yua kơ tơlơi soh gơmơi. Ƀơi mông anai ơ Ama ah, dôm ană bă Ih rai ƀơi sang yang Ih, pơyơr đĭ laih tơlơi bơni hơơč Ih, amăng bah jơlah gơmơi adoh bơni kơ Ih. Amăng boh hiăp gơmơi hmư̆ găn mơguah anai ñu sa tơlơi hiam yom biă mă amăng tơlơi hơdip gơmơi rĭm čô, ơ Ama. Tui amăng hră Luk črăn 23, lan 32 truh pơ 43 anai. Ơ Ama ơi, hrơi anai jing hrơi kơm hnal tuč Ih hơdip ƀơi lŏn tơnah. Tơdang Ih dŏ ƀơi lŏn tơnah, Ih nao laih pơ plei Yêrusalem. Lu mơnuih bơni hơơč Ih. Lu mơnuih ur krao Hôsana, Hôsana, pô rai mơ̆ng anăn Khua Yang. Ơ Ama, amăng anŭn hmâo mơ̆n mơnuih, ơ Khua Yang, bơni hơơč Ih. Ñu mĭn dah Ih či ngă khua, ngă pơtao kơ gơñu. Ơ Khua Yang, klah mơ̆ng anŭn dơ̆ng, tơl ñu laĭ ur dơ̆ng kiăng pơ̆ng pơdjai Ih pơ kơyâo bơrơkal. Ơ Ama ơi, ƀơi mông anai gơmơi hmư̆ găn tơlơi pơhiăp Ih. Hrăm boh hiăp Ih anai, ơ Khua Yang, amăng hră Luk anai. Ơ Khua Yang, Ih yua laih bah tơlah ding kơna Ih, Ama Glian. Ñu pŏk črâo brơi gơmơi hrăm hluh ƀuh rơđah. Ơ Khua Yang, tơdang Ih tŭ tơlơi tơnap, tơdang arăng pơ̆ng Ih pơ kơyâo bơrơkal, anŭn yơh, ơ Khua Yang, tui akŏ tơlơi hrăm ƀing gơmơi amăng guah anai, ơ Khua Yang, ăt arăng pơ̆ng dua čô mơnuih soh hăng Khua Yang Yêsu. Ơ Ama, kiăng hrăm klâo mơnuih anai, ơ Khua Yang, hrăm kơ tơlơi hơdip Khua Yang Yêsu. Ñu tŭ tơlơi djai, ƀu hmâo sa mơta tơlơi soh hơget ôh. Anŭn yơh yua kơ kâo, yua kơ abih bang mơnuih gơmơi. Anŭn tơlơi soh Ih pơ̆ng pơ kơyâo bơrơkal. Gơmơi hrăm mơnuih tal sa, ơ Khua Yang, ñu muč mač kơ Ih, yua Ih thâo ngă lu mơta bruă hiam, pơklaih lu mơnuih tơl ñu muč mač kơ Ih, yua Ih ƀu pơklaih Ih pô ôh. Ơ Ama, hrăm mơnuih tal klâo, ơ Khua Yang, ñu mĭn ñu pô jing sa čô mơnuih soh. Kiăng ñu hơdơr ƀing ta lăp yơh kơ mă tŭ bruă hơget tơlơi soh ƀing ta ngă. Mă tŭ hơget bruă ƀing ta hmâo rơbat laih, lăp yơh kơ ta mă tŭ. Ơ Khua Yang, anai yơh kiăng kâo rĭm čô gơmơi lăng glaĭ gơmơi pô hơdip ƀơi lŏn tơnah, gơmơi mơnuih ƀơi pă, mơnuih tal sa ƀôdah mơnuih tal dua anai. Anŭn yơh, ơ Khua Yang, kiăng kơ kâo mĭn glaĭ amăng tơlơi hơdip gơmơi rĭm čô bĕ. Ơ Ama, gơmơi bơni kơ Ih. Ih ruah gơmơi, Ih yap gơmơi, Ih jing gơmơi jing ană plă Ih. Ơ Khua Yang, kiăng gơmơi thâo lăng glaĭ gơmơi jing sa čô mơnuih soh. Kiăng gơmơi thâo kơhma̱l, thâo lui, thâo ngă bruă anŭn. Kiăng gơmơi thâo kơjăp amăng Ih lu hloh dơ̆ng, ơ Khua Yang. Ră anai boh hiăp Ih anai hmâo rueh djơ̆ laih. Tơlơi pơmĭn pran jua rĭm čô gơmơi dŏ laih ƀơi plă tơkai hiam klă Ih anai. Ơ Khua Yang, rơkâo kơ Yang Bơngăt Hiam Ih rueh djơ̆ tơlơi pơmĭn pran jua gơmơi. Hơdơr tơlơi hơdip gơmơi ngă, bruă gơmơi rơbat, hơget ka lăp djơ̆ ôh. Kiăng gơmơi ƀuh glaĭ, kiăng gơmơi thâo kơhma̱l, thâo lui. Ơ Khua Yang, thâo ngă lu bruă hiam mơ̆n, kiăng thâo pơjing sang Ơi Adai Ih dưi prŏng đĭ, đĭ tui dơ̆ng, ơ Khua Yang. Mơ̆ng boh hiăp anai mơ̆n, kiăng gơmơi kar hăng mơnuih tal klâo anŭn, thâo hơdơr glaĭ tơlơi soh gơmơi, thâo ƀuh glaĭ tơlơi soh gơmơi, kiăng rơkâo kơ tơlơi pap Ih. Anăm yap dơ̆ng tah, pap brơi dôm tơlơi soh gơmơi hmâo ngă anŭn, kiăng gơmơi thâo hơdip hmâo tơlơi mơyun hiam, tơlơi khăp Ih dŏ amăng gơmơi, ơ Ama. Mông anai kâo bơni kơ Ih, dôm hiăp gơmơi rơkâo kơ Ih ƀơi mông anai. Rơkâo kơ tơlơi Yang Bơngăt Hiam Ih kơđŏm brơi tơlơi pơmĭn, tơlơi hơdip gơmơi rĭm hrơi, gơmơi hơdip amăng thŭn blan gah anăp anai. Dŏ dôm hrơi, dôm blan, dôm thŭn gơmơi ƀu thâo ôh. Kiăng gơmơi ñă kơjăp boh hiăp anai mơ̆n. Kiăng thâo lăng Ih djai pơ kơyâo bơrơkal, yua kơ kâo, yua kơ abih bang mơnuih mơnam gơmơi, ơ Ama. Kâo bơni Ih mông anai, iâu gơmơi pơgop hrŏm hơbĭt, iâu laĭ pơyơr đĭ tơlơi bơni hơơč Ih. Anăn Ană Ih Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Mông anai hơdră tơlơi jơnum ƀing ta ñu pơđŭt pơjưh tui anai. Hmâo pơtă mơ̆ng pô čih hră sang rai ƀing ta. Blung hlâo bơni Ơi Adai, wai lăng ta. Tơlơi jơnum kơkuh pơpŭ kơ anai rơnŭk rơnua, anai kâo kơkuh kơ abih bang ƀing ta. Ră anai kâo pơtă bruă amăng sang Ơi Adai pơanăp anai. Sa lĕ hrơi klâo ta pơdơi ƀu jơnum dơ̆ng tah, yua kơ ƀing ta hơning rơngot Khua Yang Yêsu ñu tŭ tơlơi tơnap tap, tuh drah asar djai ƀơi kơyâo čal yua soh hnam ƀing ta. Ta pioh glaĭ klăm hrơi pă, 5 mông ƀing ta rai. Kâo pơtă mơ̆n plơi Breng Ba ăt rai pơ anai mơ̆n yua kơ hrơi hơdơr jing yom ia mă čang kơ ta hmư̆. Ding kơna ñu pha brơi tơlơi pơhiăp. Klăm hrơi klâo hơdơr hăng plơi Breng Ba ta ăt rai pơgop hrŏm hơbĭt, klâo plơi ta, 5 mông. Laih dơ̆ng lĕ, rĭm anih jơnum pŏk ƀing tŭ baptem, ƀing či kiăng tŭ baptem anai, tui hăng kâo hmâo mă laih hră dua boh plơi, Breng Sa, Breng Dua. Kâo rơkâo kơ tha sang yang pô čih hră plơi Breng Klâo, brơi rai anăn pơ kâo, kâo pơƀut glaĭ, lĕ pơanăp anai, pŏk anih hrăm ƀing kiăng tŭ baptem. Wơ̆t hăng ƀing tha hrăl hlơi ka tŭ baptem. Ta pơthâo tha sang yang plơi pô čih hră. Brơi rai pơ kâo, pơƀut. Laih klâo dơ̆ng lĕ. Klâo lĕ, ngă rơgong sang Ơi Adai ta jăm laih. Dŏ ngă bah amăng, ta ngă rơhrâo mơ̆n. Ngă kơ ƀang, kơ hơnăp, čang ñu hrâo mơ̆n. Laih dơ̆ng lĕ tui hăng ƀing gơmơi hmâo pơgop laih tơ ư lĕ anai hơdơr hă. Hrơi sa tơla lĕ djơ̆ mă lĕ plơi Breng Sa, yua plơi Breng Sa dŏ pơgŭn ngă sat amăng plơi pla. Pioh plơi Breng Dua hlâo. Rơkâo kơ tha sang yang pô čih hră kơ Ma Duin ih iâu 20 čô. Ƀing ngă bruă amăng plơi, hmâo đah mơi ñu ană asơi. Hrŏm hơbĭt hăng ƀing tha sang yang amăng sang Adai plơi Breng ta. Yua kơ tơdah iâu lu lĕ ta mă bruă ñu tơnap, ta ngă khuôn viên, ta ngă, kar hăng ngă hiư̆m pă ñu hiam gah anăp rĭm sang các ban ngành, boh nik sang giáo lý ta. Bắt đầu tơla ta ngă hă. Hơdơr plơi Breng Dua, 20 čô. Laih dơ̆ng lĕ hrơi hơ̆k mơak ñĕt amăng tơlơi đaŏ ƀing ta lĕ hrơi Yêsu hơdip glaĭ. Abih bang ƀing ta, ăt klâo boh plơi ƀing ta rai pơ anai, ta jơnum, hrup hăng ta jơnum gah anai, 6 mông. Laih dơ̆ng lĕ, đah hrơi lĕ abih bang klâo boh ƀing ta rai hơ̆k mơak. Ta ƀơ̆ng čao thâo, ƀơ̆ng ƀañ thâo, yua kơ hơdơr Yêsu hơdip glaĭ, ta mơak biă mă. Yua mơ̆ng anŭn yơh ta đaŏ ñu jing yom. Rĭm čô ƀing ta hơdơr. Laih dơ̆ng lĕ kiăng kơ hơ̆k mơak anŭn. Tui hăng guah anai, đưm ñu hmâo ră laih. Hmâo pioh laih kơ thŭng gah anăp sang Adai ƀing ta. Hlơi hmâo guah anai ta brơi. Hlơi brơi klăm kơnh tŏ, laih dơ̆ng klăm hrơi pă tŏ mơ̆n. Tơnuč ñu lĕ anai guah hrơi 7, lơ 17 pơanăp anai hrơi Yêsu hơdip glaĭ. Čang kơ ta rơnang blang, yua kơ tơdah čĭt mĕč lĕ ta ƀu hmâo tơlơi mĭn ta pơgop hơbĭt ôh. Tui hlơi pran jua ƀing ta đôč, ƀu hmâo pơgop ôh. Hrup hăng ta juăt ngă laih Noel. Hmâo pioh laih gah anăp ƀing ta, ta hơdơr hă. Laih dơ̆ng lĕ, ta giŏng ta ngui hơ̆k mơak amăng hrơi anŭn. Tui hăng djru bruă hlăk ai ñu pơthâo kâo brơi. Plơi Blang Sa ñu hmâo laih tổ chức đa poh pơlong, laih plơi Blang Dua hmâo laih. Giŏng laih kơ ñu, ră anai plơi Breng ta klâo boh plơi dơ̆ng. Amăng hrơi hơ̆k mơak anŭn, rĭm plơi hmâo sa boh tơpul. Ta giao lưu, ta poh pơlong ƀing hlăk ai, ƀing tha sang yang plơi, tha sang yang amăng sang Adai. Wơ̆t hăng plơi Breng Ba kơ mơ̆n. Ta pơhrăm tui, pơhrăm tui mơ̆ng tơla, hăng truh kơ hrơi 7 pơanăp anai ta hrơi hơ̆k mơak pơ anai ta giao lưu, ta poh pơlong bưp plơi rai, amăng sa thŭn sa wơ̆t, ta hơ̆k mơak, boh nik ta hơ̆k mơak, hrơi Yêsu ñu hơdip glaĭ laih. Laih dơ̆ng lĕ, tơluč ñu lĕ anŭn, hrơi năm pơanăp anai, tơpul plơi Breng Ba, rai pih sang, ta pih rơmet, hiam amăng lăm, laih ta duñ hơar lan nao rai mơ̆ng čăng kơ dih, laih čăng đôč pơ lan dih, ta duñ hrup hăng guah anai kâo ƀuh lĕ hiam laih, tơpul plơi Breng ta hlâo lĕ ta čăk lui lĕ čut čăt lan nao rai sang Adai anai, ñu ƀu klă ôh. Lĕ sang hră kâo nao pơtă mơ̆n kơ ñu. Pơtă ƀing git gai anai, anai anai ƀiă ƀiă, hlâo lĕ anŭn hơar kroh yŭ, klah tan lĕ anŭn či kar kaĭ anai anai bơni Adai. Jing ñu sang Adai ta kâo pơtă tŭm anŭn. Bơni Adai bang ƀing ta jal pô blang. Kâo tơña thêm biă hơget yua ñu trại hăng kâo pơtă klăm tơm brơi. Yua ƀơi anŭn mơi. Plơi Breng Klâo, yua brơi kâo tơña ih lĕ, klăm rơpă anai. Ih lĕ brơi anŭn, brơi kơ ñu glăp lơpô ñu kơ lĕ. Anŭn ih pơtă sa ih rai pơ anai mơ̆n. Hă? Ƀiă, kâo ña klăm brơi, mơ̆ ña klăm rơpă yơh. Kâo tơña ih brơi anai. Kâo klăm rơpă pơanăp anai kơ ñu pă rai pơ sang Adai hăm rai glăp lơpô ñu. Ih hiăp hăng kâo ih dŏ pŏh ƀlŏng ih lĕ rai glăp lơpô ñu. Klăm rơpă brơi anai. Ih tơlwơl ñu pă thơn. Ƀơi anai ñu pă tơngăt rơđah brơi kơ ñu klăm anai ñu pă pô rai pă kơ ñu. Rai pơ anai hĭ. Ơi, mơ̆ anŭn kâo pơtă glaĭ ta tơ̆ng lĕ, yua brơi kâo pơtă glaĭ ta, ta glăp lơpô ta yơh plơi Breng Ba anai. Ta lĕ pô klăm rơpă, ta đai goh pơ anai mơ̆n, jơnum jĕ ta jơnum klăm rơjuh, anai 5 mông hă. Kâo pơtă glaĭ ñu pul adoh ƀing ta jĕ ta hrăm laih mrô 320 dêh ta adoh, abih bang ƀing ta pô sang Adai plơi Breng, klăm rơpă ñu thương khó, ñu hă. Pơtă kiăng rơđah glaĭ kơ tơlơi ƀing ta jơnum klăm rơpă kơnh. Bơni kơ Ơi Adai, mông anai hăng tơlơi pơpŭ ƀing bang ƀing ta tơgŭ dơ̆ng, ta adoh haleluya, giŏng rơkâo kơ ding kơna Ơi Adai lĕ mơjưh. Haleluya, bơni hơơč Yêsu. Haleluya, amen. Haleluya, bơni hơơč Yêsu, ñu khăp ta biă mă. Amen. Gơmơi bơni hơơč Ih lu lin biă mă, Ơi Adai Ama gơmơi dŏ amăng adai adih. Gơmơi bŏ tơlơi hơ̆k mơak biă mă Ama, yua Ih hmâo dŏ hrŏm hơbĭt rĭm čô gơmơi, jơnum kơkuh pơpŭ Ih amăng guah rơjuh anai, čơdơ̆ng mơ̆ng phŭn truh dŏ jưh anai Ama. Tơlơi mơak mơai biă mă Ama. Ăt hmâo hrăm laih kơ rĭm čô gơmơi, boh hiăp Ih kiăng pơhơdơr glaĭ Ama. Ih hmâo arăng hmâo pơ̆ng Ih ƀơi kyâo bơkal, wơ̆t mơnuih soh tal sa, mơnuih soh tal dua. Amăng anŭn lu tơlơi pơhrăm Ama, kiăng gơmơi hrăm tŭ kơnuih Ih. Tui anŭn kiăng thâo pap brơi pô anai pơ adih gơmơi thâo mơ̆n Ih tŭ tơlơi djai yua abih bang mơnuih mơnam, tơlơi soh gơmơi. Ăt mơ̆ kiăng weh đuaĭ mơ̆n čang pô tal sa anŭn. Ăt mơ̆ kiăng ngă mơ̆n pô tal dua anai Ama. Kiăng boh hiăp anai Ama, gơmơi tơbiă mơ̆ng anih rơgoh anai. Kiăng mơ̆ ñă kơjăp tơlơi pơhiăp Ih hơdip tui anŭn. Rơkâo tuh mơyun hiam kơ abih bang ƀing gơmơi. Kiăng rĭm hrơi mơmưn mă tơlơi khăp Ih prŏng prin anai. Čang nao gơmơi đuaĭ tui Ih tŏng ten abih pran jua Ama. Gơmơi bơni, gơmơi iâu laĭ hăng anăn Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Bơni kơ abih bang sang Ơi Adai ta glaĭ, tơlơi rơnŭk rơnua Ơi Adai tŭ hiam kơ abih bang.